37, Gaipuiram Dingna Kabam Thui. Timing sang para san tan ra. Christian Lungzang khou number 50, Tingkauh Kandih Phang, Ai Lung Piram. PED. Pu kaguay rui na, ten nai bang, so so na so the, ni tu, kuang lun sumai, chief guest, guest of honor nai na, breakfast na kan tau. Ma, aku tu kan nai, mang tu ni ni mai, tu kan nai, na ni, mong mong sini aku tu kau, kau nai tu zai kau na, ni kau competition ni, nai tu zai na, kau nai tu zai kau. Atau tu, speech nai, guest of honor, sa solid na sa bukan kau Sri Jerry Jerry Noli, mai na, Jerry na bukan tai, ni sponsor, ni mai, guest of honor ni, apa yang long tai. Ni nai mai, kan kasi, lo mai, nai na man tai bu lo to ma. Lu ai mai king sui na, king lo na, rik king lo bo na, ni apa na to ne. Guay na tai, gaymei lam khwan, ye, gaymei lam khwan. Thank you. Kumna, hei, bampi swna, kumna hei, chief guest, Hei tuang noon session tuang 27 January 2024, hei tuang session tuang, hei tuang chief guest tuang mei, Shri Napoleon Rongmei, Division Forest Officer, Noney. Mei tei sa phung lun pi e. Kaneimei khou, Parish Priest, khatni Sister Father Bai nunc, khatni sa phung lun pi e, sa phung tu e. Kumna, gang bam gaymei, sw ganv thau nunc guay, catechist guay, church secretary, church leaders nunc guay, nai bammei maansei guayna gang bammei guay khatni, ai rariam khou, sa phung lun pi e. Kumna, nsei hei, heikumhmei tuang program, First Catholic Men's Conference, Assumption Parish, Lungsum Awangkhul, 26 to 29 January 2024, on the theme, Lean on God and Go Forward. Kummei tuang program khou hei, na pak tuan sini, kadam laatow khang, nang guay rui na, opportunity kahaimei, kazauh khang tiilou, kummei tuang program committee guay sini, kanang kai tu guay, nangniw rui na, heikumhmei tuang, gay tuang, ganv tiilou zaeng rui, mpeyna, ningmei taengc khou, aniu tuang culture tuang, muffler hei lou na, tat zuan si lana, aniu rey nung, aniu pupouc tuang glory kai khou, na thiak kai, zuan kai na, swmei thei, adau nung sini, ning ta khang nai kai ning e, hei zaeng rui, program committee tini, ngan mak mana, kai nu e, kumna sei hei lat e thu, gayna samei tuang thu mak khe, suk tana, ai ni church tuang member akhat swna, alam Lungsum khou tuang men's society rui na conference nai bammei khou hei, ai ni zauh e, atuang support solidarity ni nai bam e, tii bam e twmei tei, ut khang sini nang tang lou mak khe twna, guang tang lou tu the, kumna nai gay lu gaymei sw ngam mak sini, atuang present hei nung rui samna, guayna ding bam tu tei, ai ni kadam bam samei twmei tei, dai riang tuang, tuang commitment ti tuang the. Kumna, sei hei, sei tuang program tuang topic hei, mpeyna gay hak e. Mei hei, ai re, ai JDO swlak kai khou, school nunc khou visit sw ta kai khou, program function khou, lau nunc tei, sa ta bammei tuang, mei tei rui mei sa e. Lean on God and go forward samei. Exact tuang e. Kum e ki, school tat gay khou, there are three cardinal points I used to motivate the children. Sa gay ni lau tu ko na tu gay kwe. Alau student nunc khou, mu ra mei, ani kanu practical swmei aspect khou, tan bam tu khang, as a education khou sinlum zang ruina, ai ni tuang lat hei kathum sa kathum khou, sai tuang topic le, peyna, mari nai tuang, bam nai, ai tuang, mei khang peyna, nungai khou, ani lung khou, bom di sw tuang nai. Kumna, hei guay tei samei hu khou, alam, aram, Lungsum hei, Assumption Parish hei, gangding la khou, mei khang la sa khang tina, rau mai e. Kazaeng thu, mei tuang parish khatni mei tuang ngam hei, aniu tuang Zeliangrong tuang area khou, Ruangmei nunc tuang thu, pioneer, lei liang tuang, road map setter, aniu Catholic mei nunc khou, chaeng di leymei, chaeng siap leymei, aniu khang chaeng gay kamei kai mak khat e. Kumna, lei liangmei khou, aniu tuang Father Tinglung Francis hei, peyna, honour sw e, aniu respect ti e, Reverend Father ruina, Father Ngangpu Sung ruina, Khoupum tu keyna, 1980s nung kum the, 70s, late of 70s and 80s nung a, and early part of 90s le khou. Gay de ke, aniu tuang missionary paan khou, aniu guay ni, hei gay thei, mura, a the, mei gay aniu guay ni, Catholic faith ni hei, aniu rana book bag la mei, tina tei, pati ti gay, class 6, 7, 8, then 9, 10 ta the, mei gay thei, pa gay khou, o, uri ni, mei hei, karingmei tuang, Khrista rui na founded swmei tuang church ni, twmei history tei, rian pa pa kan pa kan tu tu, tui tui bam ni, aniu kani khou thu, ningningmei tuang thiak khou thu, ling sa tei Catholic Church sw si mak e. Kazaeng thu, aniu tuang doctrine hamhmei tei, lei kai khou, kakangmei, chapiak re, tau re, twmei khou, bai nunc tuang, Protestant nunc khou, democracy twmei tei, kabam kabam khou, ning tha, hei, ngai na, mei zauc re khou, tin gay khou, ru gay khou, kabam bam ning khou thiak khou, aniu tuang church zauc re khou, kabi sw bam khou, kum kakhat ngan ngan khou, ai, Khrista thei rai khou, Khrista na, ai, tingkauh kum ni kure twmei tuang question na, ai, tau khou thu, as a educated person swna, aniu faith akhat bam ne, tu, mei khou tatmei gay pu the twna, hei khou samei Father Ngangpu Sung le, Father Francis le khou, twmei guayna, mei gay sister ni khou, hei khat ni khou, hei mei gay twna. Hei kumna kulouna, sa thu, aniu khat na sw bam sw the mei tei, tei riang khou, aniu tuang, aniu tuang, Father Ngangpu Sung ni, ma, hei, mei, in spite of his own weaknesses, he has done a great thing, especially for Khoupum Parish. Dai khou, rasa tini mu lou ni hei, Father Ngangpu Sung e, Ngangpu Sung e, na, nai khou, Father Tinglung tuang contribution e, Khoupum Parish na nai tuang thei mei tei, appreciate lou ni tuang, lou ni tuang the. Kumna, meipui ngam hei, la ning gu lei ti zang rui, IAS ni sa pat the, Father ni sa pat the, MCS ni nai the, mpeyna role model swmei tuang, role model swmei tuang na, the rasa ni secular khou le, la guay khou, mpeyna aniu imitate swmei tuang ngam the, aniu tuang parish hei, aniu thu, but parish na, we look up for direction, we look up for guidance, nung tu parish hei. Kumna hei tu khou, khou, khou hei, lat gayna, sa ni, mi lu si e, zan thu. Nowpau kum tei, nowpau mei rui sam bam kum ni nai ni e. Kau pu khang suang kau pu rui sam hei pu nai practical aspect la tu pu suang lu khai ngam ni na kau tu kai nai gay hei bam ni mei tam bam ni ke tu ni hei kum tu nai. Kumna, kumna si thu. Tau hei, tat bam kha, mei khou rui na aniu, la, saloumei khou hei, lean on God, I move forward, samei hei. Ravguangc khou ngamlouna aniu ta kalou sa ni, tanu khou ni. Ravguangc na Ravguangc khou ngamlouna tanu. Mei thei student nunc la Sunday sa sw bam the, nam nam tu ta khou ai sa tuang e, student nunc khou. Kumna sa sw kai khou kathumh hei, ai student nunc khou sa mei kum sa kai ni, gay khou re, as education tuang, pa department bam ne. Kathumh, tu sw, kathumh sw kai khou. Any student, if you want to make miracle in your studies, in your aim, if you want to fulfill something in our life, ai la thay lu thu, ai tuang sw ni kai ni sw kai lou tuang e. Ke atuang formula kha, ai pan kai khou, akhang. Usi ke ra ram rui na, ai ning mei tuang tang ram the. Financial backing up ya rui ni, ai ning mei ta tang ram the, klap, ku thu kalam lou e, ke ki thu ram tang ram the. Kum sini atuang formula tei, mei pa na ki thay tuang e, mei khat na experience la tuang e. Mei khou kum cho khou, commit to God. One. Or lean to God, like commit to God. Next khou, work hard. Third khou, aim to be a good person or be a good for students. Commit, every student has to commit to God, firstly. Secondly, we have to work hard, there is no substitute, as everyone knows. Then the third one is, be a good person. Why you want to have a high degree of education? Why you are working hard? Because we want to be a good person who can help others, who can contribute for the society. I may be highly educated, if I am a drunkard man, if my behavior is something outcast by the society, kummei tu thu, aniu sam kummei lam mei ai kam. Lasting sw tuk e, si sw tuk e, mei ta ta, kuai e, deals na ai sa tuk e. Commit to God mei tei, tau hei, mei bu tei, Ravguangc khou ngamlou o. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6, ne? Oh, Proverbs 9 tei. Ravguangc khou ngamlouna tanu samei, ngamloumei samei hei. Aniu, kina study khou father ni sa kummei kummei ke, atuang, alam ni sam ta kummei le, sa ta kummei le kanai hei, mei na chana hei ba, sentence thuk sa na simei ram khou ai, kina salou ni na le. Aniu upai mak kai ngam e, ngammei samei hei, upai rai kai ngam na. Upai mak kai khou, ngamlou twmei tei tu aniu nu tuang, pun ni tuang, abu ni tuang, heikummei gay aniu ngam. Maansei na na twmei hei, aniu tabui akhou pat ni cho, thuan tabui akhou pat ni cho, aniu khat thay the. Kum zaeng rui na, aniu hei, kakhat thay khou, kummei tu tu aniu panty hei, akumhna lung ni cho, unfortunate azu kangmei tuang trouble khatni accident khatni khat azu tei, tabui sw ni cho thay khou, aniu ngamlou bam zauc e. Ngamlou bam zauc e. Saengsi khou, tabui khou ngam cho, mi luang khou aniu ngam e. Sunu nau nian mi nunc na tabui khou ngam cho, doctor khou ngam e, laza khou ta, Ravguangc khou luna ngam e. Kummei ki bai, bai na nai aniu, kunakmei khou ngam e. Zauc khou ngam bam ni sa nai, chabuan nunc ra khou ngam bam ni nai. Kumna na bai na ra sa kumna, aniu upai makmei gay khou aniu ngam nai. Aniu ningtang ngammei gay khou rak khat aniu ngam nai. Kum kan khou ngammei hei, aniu tuang Christian Catholic mei concept tu, kapu kana puna theimei the. Ringhmei hei kadamloumei tau khou ngam the tw the aniu tu. Kummei ki, kandih khou rasa azu nai e. Kaniw ni ngam bam mei de. Kaniw life ni successful sw mei de. Kummei ki aniu tuang concept, aniu tuang faith tuang sai thu, twmei. Hingdai, tawdai khou ngam bammei ni nai. Thingpui dai, tawdai, kai kalum na ngam. Kalum bammei kalum dai ngam. Nai, kailou khang zang ni thau khou ki. Nai ka thu, panhu pana nai ngam bammei ni na. Ai ke kalam kalam ngam nai. Kum zaeng khou na, aniu thu, aniu tuang lam ngam thu, Ravguangc, aniu ta damcloumei Ravguangc kai khou ngam e. Ryanra nungai kei ni, kamei rui na, kasiamhlou bam siam ni twna, aniu guay thu kachau ngam sw ni twna. Kummei ki, thow kummei, ngang ki bam kadaw sa mana, ngang na ki tanmei guay thu, hei thu, panty, manmei hei, ni sa ni, mei kumna, ngangmei hei, aniu panty khou, kage nai tuang the. Lak sa di the, aniu khwan, kadaw, ui pat ni sumei thay ni kan rui, Rav khou aniu ngang, Rav rui aniu khou strengthen sw tuang, aniu khou hope ti create sw tuang, nai ti nang tuang the. Hei tuang hei kumna, ngang lam khou tei lean on God mei lam. Hei tei, rui taw hei, atuang student nunc khou sa ta bammei tuang, tei hei. Aniu latrik sam ni, ti khou, kum first, latrik pa ni mei khou. Hei thu main society tei ki, hei ni tuang life khou, apply sw, tuang sa nai zan khou, atuang student nunc sa bammei tei, main society, main school guay ni, tina dilou ni tuang e, share sw ni tuang e, di tuang pa, di ngam mak khe, share sw ni tuang e, le kang hei, sa kanam, kumna, la de sa bammei tei. Kumna, commit yourself to God before starting or before reading or before studying. School tatmei gay ni thaymei, latrik pa thaumei gay ni thaymei, anytime, Ravguangc ti khou de. Ui zan rui. Nang Ravguangc ti khou lei bammei ba thu, rey cham bammei kaba thu, nang ningmei tuang, la nimei tuang target khat nai se. Kum thu nang la nimei hei, ai dui zu ta ne twna, dui phun za thu tat mak ki. Singkau ta thu tat kan dui, aniu dui. Khat sin suak padik ngam ni tuang e, phu ni phu pham ngam ni tuang e. Kazaeng thu, God is the source of everything. Ravguangc hei, patpui bam, naipui bam, kakai khou e na. Tu direction mi na nunc ningting ni Ravguangc patpui bam, pumtan gay ni Ravguangc patpui bam, khaengthai ni Ravguangc patpui bam, ram guayna gay ni patmei Ravguangc sources. So if you want to get something, you have to go to the source and get it. If you are not going to the source, where will you get? Number one, that's why I'm telling all the students, first, you know the source. You know where you want to get, where your goal or where your aim could be obtained, hamei tei, hang nuh bam zau. Hei tei, kumna salou the, kum dat kai khou, kanei datmei karina work hard mei thu, aniu tei Indian people khou nung ai bam o tiki, apple tu nunc tei sa nai ke, apple ta how zau khou nang tu na, phai pa tu tarap na aniu khou rap, rap, siangloumei sa ni, phutloumei sa ni, kandih loumei nai the. Ta na thu aniu tu pi bam. Taanv tu mak mak khe, kummei ki taanv nang taanv hei, kumna taanv ni cho tu kai khou. Aniu hei, taanv hei, taanvna, taanvna bam twna, aniu khang nung pi tuang tei na nai, kathiak nai taanv sa. Nang guayna formula nai, niyom nai, planet solar system hei, kaning makmei katuang rotation katuang katuang sa, tu tat kai khou, tat bam na ti khou na, zing na the, gan na tu na the. Kumna, work hard twmei khou ne, ai student khou sa bammei kumna, sa e. Work hard, there is no substitute to work hard. Everybody knows this one. Mei ta thui na thai de, ta ni ta bam de, luai luai bam de, success sw ngam mei pai na. Why? Aniu hei, gayna sa sai mak khe, explain sw ra khe, ai ra samei tuang thu, you as a student should have timetable. Timetable khat lou thu. Nang tuang timetable tei, kap khwan saeng khang tu pa khang, khang tu khwan tu pa khang, tingzin khang tu khwan tu pa khang, sai class mak tu nang tuang nai tei whole day tei, ai ra pa khang. At least 8 to 10 hours minimum every day. Every day, serious study, 8 to 10 hours minimum. Mei pa tan tan na tingkum, kum ruk lu pa kam ta khou. Nang khang la tingkum ma. Mei nunc tu phung nai tu phung tu ku pa pai. Aniu student nunc mei ku pa ta. Ai dollar tu kai program sa tuang guest of honor sa tuna lou na ai guang mei. Gang nai kai. Pai na ground nai na kunu thau di ho timetable nai na study sw mei ba dai thau sai ho. Student la hat ta ma tu nai timetable ma na. Hai tu no hai. Is deserve of visiting yourself, cheating yourself, cheating your parents. Timetable makna student khat sw mei tho. Katu schedule makna, schedule makna tan mei tho. Ai tu, anu sara tu khai, tang kai student khai. Kum zang doctor sa ding cho. Ku tu ni kau prescribe sw pa tuang anu khou tu de, ting de anu tu, nap ta ni gai tu, nap tu mei hu khou tu, na sai. Mei tu timing le tu sui na tu na dose tu sa na nai kam tai. Gay mei tuang le na san si zau tu gay ne. Rai na tu phu pa lou se mei tuang tu tei. Katuang pu chap chan tu mak tuang, katuang dose chap chan tu mak tuang, kaganv san tu mak tuang. Gay mak the, gay mak the. Kumna aniu student nunc e. Doctor lam sw mak, pu prescribe sw mak na, aniu timetable tei, aniu rui na mei tei follow sw e tu, aniu suai mak na, mei ta sw ni si. Kathumh mei khou, gay mei point kathumh mei khou rui na, be a good person for a good student. Aniu ta guay tu kanei kam hei. Gaymei tuang maansei akhat sw khang tuang e. Gaymei akhat sw khang na, nang sam sa ne, pra sa ne, tabui sw pa ne, society khang nang contribute sw ngam mak, society khou against khou, nang rui nang khang thei ria khou, tu zang khou, tabui khou, ta nang rui ta. You will be a useless person. In spite of you may be IAS officer, if a granted person is IAS officer, or you are acceptable to make a society khou. Aniu tuang reputation, aniu tuang gyan hei. Cham dai cham lou, anamei, kum zang rui na. Aniu gaymei khat sw khang ni kai sw ne, gaymei, khou, rei cham mei khou, ai zauc si, ai zauc mei se, de, ta sw khang, hei kum thang, gari khou, thang khang, de, nang ganv gaymei, nang nang tu na gaymei, pat khang, gay, ka thu, dik nai, ai sa ni tu, whatever may be, that one is good, but the ultimate aim should be to be a good person. Good person khou hei, who is a good student? Ai tan re. Who is a good student? Only two, three you have to follow. Aniu good student hei thu, who obey, obedience to their parents, teachers, and elders. One, gay student sa mei thu, tu ra chumei. Aniu tuang za ra chumei. Aniu sw tha ta chumei. Mei sw re kai, ga student sa. Nang rai kai sin nai ko, nang pui nang ra chumei. Nang tuang za ra chumei. Khatni, sw tha bun thai bun thai, nang gay student. Sa bun ne. Then another, a good part, good student khou tu so, you have to live a good discipline life. Discipline life sw na kam. Discipline life sw mei thu, gay student khou kam sw khe. Kumna, mei hei, alau gay khou, inculcate sw khou, alau gay khou, nang khou, mei ti sw lou khou, ti na e. Bible khat khou, alau khat train the children, that is to go, ni. When he grown up, he will not be depart from it. Sa khou, hei kathumh hei, aniu khou sa khou mei kai. Aniu sw na sw ne, alau sw ne, aniu, panty khou ta, ni hei, kumna ta aniu hei, aniu ningmei, rau, tiiloumei khou, aniu tiiloumei khou, talent potential kai, aniu guay, dantung na, aniu guay, aniu hei, hei, mun mei, ai, lau nunc na, tat tat tu bam, gayna sa mei, sa tina explanation sw na sa, sa mei, lau nunc sa nunc tu e. Kumna hei tei na, topic le ai, education khou sa kan lam mei, kumna tu thai thai, main society lam khou, kena, practical swmei tuang. Ai ni main sw zang rui, atuang sa khou ti kum, sanai rui ai ni, Mahavi khou tei, Secretary, General Secretary charge ni phung mak gay the. Khou kum thu ta phung sian na, meic gay tu lei pa, lei bo, lei pa, lei bo, ngam mak ge. Mahavi rui lei bo ngam mak la, nang le na, mun lei ra, tu tuang sa kumna. Mahavi, kagan, kanu pey na nai ke, sa saeng mai tuang ni kai tu le. Wa, ta hu gay tu the, sa kumna. Mahathir ga kai general secretary sw mak mak khe twna ai ni la sa khou hei ni kam. Tan ni ma sai tu nai, kazaeng tu, apui apu mei khou rui na, alau mei khou rui na, sang tat sik khou rui na, sang bam rui ma sai tu khat, gaanv mak khou sai khou. Mei tu swmei kum ding e twna ai tu kum tuang e tina. Akhou, mei san tu alau kai khou rui na, motivate sa ni mak khe se, nurture sw mei tuang, inborn quality hei khe kai tu tu sw mei tuang tu. Khang tau thai ka tu tu hei ka sw sa na. Kaki ta nam hei guay, hei guay ke tu khang the. Apui hei ni kum best tu guay ai sa tu. Abang mei ni, sa mei ni, kamei ni, gut da de ke, anai gu sa tu tu. Hei la sa pa bang khou, father nu, kai ba nu, sister nu le na sa, lo sa ni na kumna. Hei khou kai ai, sa ni thu, ai hei, la sa ria bang khou, pui ni na le, di lo ni le, sa tuang hei ki. Aniu kumna share sw tuang e. Lei e khou, aniu tuang, kha tuang hei. Men folks ta ni, men society khou hei. Ka khou, lingmei pa ka khou. Ravkai khou, aram khou, khou thay ni le. Aniu, Mahathir khou, mei pa khou. Father Ningmei bam e tu e. Father Ningmei hei, aniu tuang Mahathir tuang church tuang, is a forefather of Mahathir Catholic Church. Kamei hei aniu tuang mentor, okay, Father Ningmei hei. Kamei hei ni, Mahathir kai, tabui tabui zan puduk, salang na tuang hei, tabui hak tabui sw tuang mo, Father Ningmei hei, aniu Mahathir tuang father tuang hei. Kumna, aniu tuang church ma, Mahathir tuang church tuang ribbon, tu zauc ta, ravkai tumei Sunday kum ma, gaymei tuang tu, ta thau truk na tu, lang ta ta ma sai ma, tu na la tu, tu khip na ma sai tu. Alam sa, Sunday kum ma, gay na ta tu tra, ta ta na, sa pi na tu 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 ngai e, tu tu ngai kai tu tu la ni, tu kang kang ni ko, ma sai tu kai na. Tu na la kai tu 50% se ngang tu. Tu na la kai tu tu ai. Hei hei, aniu tuang church khou, Mahathir khou mei tuang e. Tu na la kai tu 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 mai. Kum zaeng rui na, anuan ni, anei te business section ke kai da kai. Ravkai tu tu mei action la khou, mei thau khou. Action la te mei nai kam kai da ni khou tuang ni nai khou. Khou action ni kai kam tu tuang nai khou. Khat kam te, khat kam mang, khat kam te, khat kam mang, kum absent pan ma, kum nai kam khat ni kum tuang khat ni nai khou. Khou men ta khou, pai na, tei si tuang khat, hei khat nai mei. Sai wan hei, nai ka hak nai. Lau khang sang sang na ravkai tu ki, tingzin sang ravkai tu ma tu tho. Nsa tho, ai tu tina, nai ra ma tu ne tu mei tu ni. Kumna, kumna, ai tingzin sang kumna kai, kumna situation na ne, tingzin sang kumna kai, kumna kai tu tu. Na lau khang sang sang na tu, kumna hei tu khat the. Kum da ki, not interested in learning, sa ni, ravkai guangmei ganv khou, Ravguangc tuang lat ti hei, tabui lat tu swlou, tu swlou, salou twmei hei, king ni makmei twmei nai khou, gang lat tu khou rui na, kata han khang wa khan, tuang khai ravkai khou, tuang khai nu, tuang gang, ravkai hei, dungc suang mak ni mak khou, hei kakai thing ta, lou makmei tuang khat nai na. Hei, gay khou, gay ni e, khou e, men sw da. Kumna, kaling ni nai the, za khat hei, za khat na, meic pu khat na, meic ta zai ni ga hei si the ka, khou, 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 na, na, pa the. Bible sa kan ga man khou Bible tha ni nai na. Ani ni sa sa ma ko kai ni ga. Kum na kai mo hai, rau, ra kai. Hei kumna, kazat na, atuang office la hei, office tu sa sa camera na, leadership tuang training sa ni nai, na tuang weakness mei nu sa ko le tu te, mei nu advantage na, na, mei sa nai. Kummei ki thu, aniu Christian na kha thu thu, confession sa bammei, aniu tuang phuay, ra kummei tini the. Phuay ra, kummei tini thu nai, 19 70s, 80s khou, aniu tuang Karianglong area khou, revivalism aniu kai khou. Nang pa pra, pa thau, pra, pa thau na, sa pi liang tu, aniu kai khou sa. Nang pa nai the, nang pa nai the, nang sa kan nu, sa kan nu, kan nu. Tama hei tau lo, a thi si kai, ta, mei pui kha, na na the. Kha ni sa kai ni. Ma ta ni a. Kum lo kai lo khai, mei ki pa kai lo lai kai ki lo ni na ni. Oi na sa ko, aniu, confess tu tu ni na, oi ke. Aniu ko lo, nai kam sa pa ni. Aniu guay, sw tu ngai kumna, kum sw pi, aniu khou thu, tau sa ni the. Aniu tuang weakness hei, men society tuang, men tuang weakness hei sa khou ni nai ni nai, aniu nai thu, aniu bam thu nai thu, sa ni ngai kumna. Ravguangc tuang lat tuang ravkai tuang bungc kaina, meic nunc tuang Protestant bai nunc thu, deacon, pastors tuang kasut kama thiamna, even Jubilee tau daeng sini, nuai kung na kung na, kalut kalan na kumna, sw bi tuang, sw thiam tuang sw e. Aniu khou, leader ha, nai nai meeting sw lam, nai nai absent sw tuang, ha tuang lou ni na. Khou ni kum ta lou nung ta, mei phung thiam. Training thiam khou the. Phung tu tuang sa, ai ni men khou. Kumna men khou hei, hei kumna rasa, ka ya tuang lam ni, hei kumna. Tina, king ni mong tu tuang sa, ai. Hei kumna hei, aniu khou, nai ni. Khat tei rui na, mei tuang lam khou tei, ravkai lam khou tei, aniu tuang catechist nunc, church leader nunc na. Meic nunc thu, tii nei ralouna, katuang meaning tei tiganv thatlou kan khou. Karana katuang self engine kumna generate swna tatmei tina. Aniu tuang catechist nunc hei, Bible pa rio ta. Ruangmei Bible se pa krat, krat, krat lam bai tu ni. Mei ning muna dungc na thai tu, zam dungc tu sa nai na, how tu kum ni than e. Niu hei gay ni tu tina kumna tu zam tu ni sa na ke. Pai na mei then na, na, tu tu sa ta ta ta. Kum swna, atuang gospel pa na ni na sini, pa kai ni nunc gu na chap sa na, catechist kha, leader kha na, ai ding na, motivate swmei pui na, pa agak, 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 Ravguangc, kum ta Ravguangc, kum mei pa pa na kum mei nai na. Ravguangc ni, kau ta Ravguangc tu le. Kum na, lat keng ni kamei zauc ki da na, English Bible kahou thai, zauc ka. Katuang duty tei suai mak na, tuang khou, gang kummei khou. Bible thai le, commentary khat nai khou le, reference khou le, pa thai, maansei lungning capture sw khang, captivate sw khang, ta kalan pui, loli ta la, lou kai sa mei khou. Katuang gospel pa mei sw thai ram na. Mei pai lu khou first time kuding pa mei khou. Pai na. Nung bai nung khou. Liu kei khou, ra kha nung khou. Mei ram the, Father, Lopri ni nai, Father, ni nung la. Ra Bible la kha kha, i tuang tuk tuang tina. Father, ni la tu, nung guang tei, ku guang de, tuang kha tu, ra tu, tu, sa tu, nung ni kiu, kiu, tu, tu. Father, ni pai ka sa la na, ku tu, kai tu, Father, ni kai tu, ni kiu, tu, kum na, Father, ni ha, ni mong hai. Uza kha suai ti thu, action la puni ra khai ta lu mei kai kum ta ni tu ta tu. Nang la ala ke kai ke pai na la le bam sui ko. Alung khou nung lou ni tu la sa. Tu mei nung ni ta sui ko. Te pui na nung ni ta sui ko. Nang tha ni ta sui ko. Nang ko ma ko preaching ma ni sermon ko nang ti ta. Kai ni ti na ai. Sa tu. Aniu tuang catechist, aniu tuang uza mei bam tu, ai absent sw ni mei, ai dam kalak tu king lou ye, ai tuang value na ni la ta. Tu khang mai na, kum mak kena sai ti ye, tu san tuang ne, perform sw lou mei tu nu sa kai na, gam na ta tu uza ni, men society te sai ta ni, tu ni te, hei kum mei pai ni mai. Mei hei, aniu, phut lu na, aniu kak khou, nang tu mei tu, a rei bam bam tu, akum sw te, maansei lungning ti hei. Nang lan, nang ai lan tu ti, nang pui ziau ni, ko ram mei tei, tat sa kan sa, ni ha, tat khat khat phu pan na thu na lan, e chu tei, mei pui, na sa ziau ni, thiak ngai ni tu ban, mei ko tu ta. Hei ko mei tuang, church khou ni nai na, Ravguangc na thai, maansei khou han, tabui tabui tuang technique si di na tei, han ga di ko mei ta. Christian nunc khatni church khou Baptist nunc mei ta thay ta. Khou Bible nunc, Bible pa ni nunc se, thay na nunc tu, akumh swna. Aniu thei tuang ni sw kumna ravkai ni tu ni tu. Kum ta thei mei tuang ni, aniu bam khou, na sa kai mei. Khat ta rui na sw kulou riu ke, foods and behavior of men society khou ta mei. Men society khou hei, ta bu tan kai, 1980s and 90s khou. Lam tu sa the, ram ya khou Catholic meeting swna, luang lang le, tu sui, sa zi, ke khou, accept guang tu na, tu sui tu, ram tu kum kai na. Kai e kai, tu kai na si na na ai ne, na, reality sa sa tu the. Kum bo kai khou, Catholic nunc bam na, ravkai, meeting nunc ni lang the. Kabam nai si. Na tu sa khang rap ti khang. Tina, pat ke rap ti zu zu ti khang di na. Ai bu zang rap mu khang ai kai kha. Alau na khou rui na, zau zang lam ma, khagai tu ma, i, bai bai mai, ani ni tu tu ma khou, a khou experience tu thai ke tu, tu ma hau ka tu su. Kum kai mu khou hei, meipui khat mei khou hei, banner hai lou khou na, Catholic na meeting na lu ra, Catholic sik ma the. Mo ta ko, mei tabui khou pat so, Catholic mei khou, to zang la ni lu de, zau pa ko de, zang mei, mei khou rui na. Kum ta khou, ba mu zu mu ne, thu na kai ta kai ta lu, thu na pen ta ta zu, thu na nai na. Ka duai, ka duai, ka sen, pa, sen mu kai ta ni. Tau tu na kani, 80s and 90s pa ai khou a, ai khou a, ai na tina, sa mu kai ne, second information pre mu kai sa mu. Kum kai khou, mei ti mei tang re ta, group te sen main road kai ka se, program mu khou, ta sen ko. Wei wei ta ni na. Ma khou ram ni ma khou ta mo na. Kum ni ki khou, san tin dai bu mu mei hei mo ke na, zau ni na ni khou thei. Ui, na mei, ke ti ni ni tin ba mo khou. Zau ta bam tu na. Zau zang ni tu nu, TRC bam ni tu nu, hap sai. Pu zau. Tu nu tu. Wei, mei kum ta tei kum ta tei kum kai ka san sw bam, pang khou ni ni si. Aniu khou rap sw mei khou pang ta rap sw, Catholic mei alai, Catholic mei alai na, sa mei khou na, nta ni khou thuan khou. Pari pai tham ni khou, mei pu tuang na sa so, sa khou ni nai na, mei pu tuang na sa so. Sam tu, nam khou ta zat tan mai na, mei lu si mai, mei na, sa phong sw lou mei, masei ni, aniu tu sa khou kai kai mai. Aniu tu sa kai kai mai kai mai. Mei hei, aniu tuang, tu zang mei, aniu tuang, behavior aniu tuang conduct hei reform sw nai, aniu tuang mei, aniu tuang, aniu thai mei sw, men society khou mei, karai sa. Akum swna aniu kha, yakhou thai ni tirouna, tara tirouna, tat tu, amei ta ta hei tu, sa pai khou kun na mei hou ta tu zang na, mei ta sa khou zang, khou la ni thai kai ta tu, aniu tuang society khou, zau ma khou kha, ni sa, mei hei pai na hou ta na. Nang azu taanv taanv mak the se. Phulou ganv khe dei, taw sa mei mei. Tuni zang ni se, kakam na, tu pu zang khou mei khou kai luan kai. Akum na, nang mei di khou, sa, tu leader na kam khou, mei nunc na khou sw tu ni la ni na hei. Mei hei, sw mei kai. Pen khou na, mei nunc na zauc kai khou na mei, kai phun khou mei, manin nai na sai kai ta. Nang han zauc kai khou, aniu now rui na, aniu na rui na. Zauc kai hun kai. Especially ura lu, ura lu zauc kai hun kai, lau lu na. Mukha kai su ke. Aniu dui zang khang nun se zang lu, kai lau lu, kanu sa lu, hun lu ke na. Zauc kai class de zang. Kum hak kum nai ke, aniu ni acting sw, aniu ni mei kai kai, aniu rana, kai khou ta ke nai ne, kum hak ke sa sa nge kai, dau ban khou, out of 100 khou 20, sai ta 5% ni kum ni na. Mei ta tu sin na majority rui ka guat tei ka tei. Mei sw mei nai tau na guat sw nu. Kummei tuang ni nai the. Kummei ki khou, mei nai tau ni nu khou. Mei hei, vitamin the, alcohol, doctor, alcohol, doctor, si na nu mei. Zauc hei kai re mei na. Kummei ki, misuse mei khou, ye tau, ai sa ni mei ha. Kabam changmei khou, kaganv changmei khou, swlou mak khang. Kadai sw ni tuang catechist, church leader nunc tuang, kahilou re twmei sa ni. Mei ta kahina taanv sw e tei, mei khou ta baihmei la sa nu la. Ai, na kamei catechist zauc zang sw, ma khou zang, ma masei, kumna spread sw ke masei, praja tei, tilum mak khang sw tuang, peyna nai kumna, aniu tuang tu zangmei ni, aniu lai ti thau e, ning e, tu zangmei na, Ravguangc kha tiiloumei tuang puat the twna, aniu hei, tuni kam twna mui tuang nai e, zang ni kam zang na mui tuang nai e. As a Christian akhat swna, Christian tuang leader akhat sw e tei thu, mei twn thu ai, thauna gaymei na sa ngam the, kazaeng thu ai ni, gift sw bammei maansei akhat sw zaeng khou rana, bai bai thu alam suai ni pang e ke, zauc ni sa, nu tu church leader nai kam, sinlou riu, twmei e, sai tuang men's conference khou hei, appeal sw ni tuang the, request sw ni tuang the, zauc sima pakai khou, thei ni thei tuang mei, sanggat tuang mei, khat ni nai khou tuang mei, kaikhunc khou ni, now na, now le na, peyna aniu tari guan ni, zauc zang na, tina, heavy swna ganmei tei, kana nunc le mei zat ni hei sa, kana nunc bang ni, tumei nunc, tuna nunc, kana swmei, mei zat ni hei tu e, kalummei nunc daeng tu tat lou khou, kanu peyna kazauh mang thu rin rai ta, tuna nei ta, katuang friend, tumei friend na, daddy tei tina, khamai kamei thu rau, kan khou phung na mang ni tina, kanu, kapu zauc zang mei, kanu tuang, friend nunc kanu, tinmei dai khou, la dau. Oi, kum tu kum swna zauc tu, aniu thiak khang zauc, aniu na nunc ni gay chaeng ta lou tu ke, aniu, mei contact mei zauc zang ba mei ta twmei tuang nai, twmei na tu zang tu rui the twmei khou ta, aniu swmei khou, mei tuang men society khou thinglou tho, aniu tuang la sa le, dai thau khou ta tei, mei lum nu tuang ta tei, aniu men society ta tei, tu de nai tu the tu the. Hei ta food the, food le kazauh twna, ntaw kan khou hei, tina sap pi tuang ni e, men society ni, nsuan sa ni, peyna nai e ke, ntaw kan khou, mei hei. Mei hei, alau nunc sabuan kadai swna. Even nganv tha nunc ta, aniu pha sini habituate sw tuang khat na the. Aniu tu cho kan khou, atuang personally thu, khat tei, picture kai kai lam ni tuang mei ke, news, update sw ni tuang khat nai tu, WhatsApp group khou hei, department za thu rui na, siau guang twmei information ta letter tina ta mak khe. Official letter twna, seal swna, che ti ke zat mei hei. Office khou ta dam twna, mobile tuang WhatsApp khou tina. Kum tuang tu, mobile tuang kai, zat tuang, pui tuang khat nai the, compulsory tuang nai the. Kumna, aniu hei, knowledge tuang earn swmei khou hei, or mei tei tau, entertainment thaymei kandih khou hei, nap ganv tang khou hei tu kai, syan dui tang e tu kai, mobile phone. Mobile phone. Mei khou ram, mei kan tang hei. Arei, mobile phone bap kai khou nang lana, self control mak e tei, mobile khou rui nang kunang mei tuang thiak chang zay mei, break na na, phak pa la, kai khou hou gay ni sin. Nai bam tina si. Mei ta aniu tuang self control mak e tu. Kan sa khou, phandui thing na zauc bam si nai tu. Mobile na, kanau ke how khang e na ni. Kana nunc how khang e na, phandui thing na zauc bam tu. Tabui khang sw no. Aniu. Nang khou, ai khou nuh mei tei ta anau na, nai ti cho. Or ganv sw bammei, khat khat men society khou nai ti ni. Tabui khang sw aniu mobile khou, aniu thay makmei, Ravguangc lat cham khou ni padik nai the, gay makmei tuang staff azuk khou ti nai the kumna. Men society khou, thay thay bam san sin de, khou, aniu limitation a saklouna, phone sing khang ti nai twmei tei. Sa kup lang na sa di, sa di the, kumna hei tuang khat tei ni, ai kumna sa tow ni tuang e. Practical swmei, relevant swmei, aniu khou thengna kum tei sa tu, kathai ra ke, nang khat khat remind sw kari ra ke, nang khat khat kari ai kari khou tu tuang lagiang khou ta ai sa tuang the, ai rui na mi ta ne ta mei, mei tei kum tuang mak khe ke, aniu khat khou, aniu khat e sam swna, kaphian kari mei tu tu, aniu tuang society, aniu tuang church a, maan kei mei tuang kazaeng tu, men society a backbone ni na, men society, oi, tumei gaymei chwn, equal ni the sa bam ke. There are certain degree that they cannot be equal in every sphere of life. Man to man de. Nu umai. Gaymei phu, tun tumei phu nuhmei nai. Heikummei tuang thu nai mui tei pa. Gaymei rui na, tina integrity nai na. Khatni, kanu, sakti nai na, tai khang, heikummei tuang tei kage nai mei sa tuang e. Hei kai da rei katai, padeihmei tuang point khou, aniu hei, phum lana, phum kazat nai, tabiang na, tabiang luai, luai nai, guay, guay nai. Aniu mission khou ni, aniu tuang denomination khou ni, aniu Catholic mei nai, Protestant mei kazat palak khe azuh nai. Khrista ni sa de, love your neighbors ni sa de. Ke aniu tuang Christian khou ai, twmei tei tina ni, bor sw kumei kan sa nai, hin tha na ke tu, point khat na ke the, kanei na ke the, sa tang lou ni mei. Kumna, ai taw sa ni tu, Catholic khat the, ti thu, Catholic khat mei ta zian nu. Nang ai church ta kum tan tan parana, politics na bam nu ai, nang ai ningmei na bam nu ai, ti thu, kamei Catholic mei ding e, aniu tuang community akhat na ding e, twmei tuang lungning second thought khat nai na. Mei nai ngam mei tu, rasa khat na bang kru lou bammei tuang, tabui benefit pang bam. Mei nunc Baptist mei khou tinggay tu Baptist mei tu tak ke. Or ana tu Presbyterian tinggay tu Presbyterian tu tak ni na. Adu gay na, ai tabui bui suai kai puni, tabui tuang ryanra kai puni, atuang church member, atuang church leader na e, mei nunc lana, aru khou ding sung na puni, ai tei zian lou puni, ai tei gu lou puni, mei tuang chwn tei nai na, aniu church kan khou bang riu ni tuang ki, mei tuang chwn tei mak na, khuay kan kari na bam mei nai na, aniu tuang church khou. Lu swan chui mai ti, meipui nunc na kat ak na, mei lu suai meipui tei kan tuang ni, tabui tuang. Hei tu tabui tai tuang sw aniu a. Mei khat ni nai ni. Aniu tuang community feeling, community love twmei ni peyna swanmei tuang aniu tuang nai. Kumna, mei adi kam nai cho kai khou, church kanei bak patmei sini, tabui zaeng bak pat tu swna. Church kanei kathumh bak patmei bam, adi nai na. Tinggay khou, groupism kasiam, kalang kalang kasiam. Mei za hei, aniu practice sw rou kumna, men society kada. Aniu kuaklou khou, aniu khat khat rei zianlou khou. Swanmei ku tat ki la kumlou khou. Mei ti taanv e, sei catechist, pastor, deacon sw bammei, aniu tu deacon mak khe, pastor ni catechist sa the, la rei kum sa, Bible khou tu kum la kya ni nai bam e. Salou nimei hei, nang ai ni pu tei la sa katun mak ngai the ta tei, kakai tu tei katuk tukna, influence sw khang, kakai tu tei katuk tuk lak lum lou khou tun si. Ai, sa wan aniu tuang church khou sa e. Ravkai dam mak khe, mei ti kakai lou khou, mei ti action la khou. Nang azuh talou tha. Aniu catechist. Ravkai kummei tu nang 365 days khou nang amu rui na catechist na suamlou the. How many times has gone to that family and pray over them? So that time, 365 days. Kum ni tu, buduan sin tham twmei ta tei, lantern thaumei ta tu mak khe. Tham twmei ta tei, lu gay bammei si kum kam gay di na, tan saeng kha na tik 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 na swna. Mei ti tham kata khang nai na. Maansei tuang lungning ni, especially Imphal khou thu, ravchap thay makmei, gay nai, aniu Khrista khou lwm makmei. Ravchap guay katai, aniu tuang Khrista khou lwm makmei. Aniu kaning kaning guay tu na. Mei tuang thu, aniu tuang zan rui, tanmei, baumei na, thiam, kong thai na, tatna kakai tei, talou khang naimei sw mak tu nung nai na. Aniu khou ni kumna nu cho, aniu tuang, Awang Khul tuang catechist, Awang Khul tuang Assumption Parish tuang catechist, nam nam tuang catechist nunc ni, kariak kum tatna, gay pila sana, sa dui zangna, kathiang kabaina tabui sw bam cho, kum bam cho, kakai khun tabui nungai bam cho, nungai bam cho, kanau kana kakhou tabui bam bo, chu nau nian na ryanra bam bo, tabui bo, mei tei. Lungning swmlou kha. Down hearted swmlou tei, encourage lou kha, kalung kaga tanmei, taanv tatmei kum taanv tei, kathau kum e kaning na. Mei kum taanv, peyna taanv kum e, aniu la sw nai na. Tingkum khat lung khou zaeng khat sini, tat kalum lungmei nai na. Nang phu khou tat mak mu khou na round ta kaloumei kum ta, taanv khat tu nai aniu tuang church khou. Mei nai, ei tu si, ui tu tuang ei, adau, ta tu ei sw na ni, rosary ra ni tat ta. Hei kum tuang nai de, ai kum khou de. Hei tei kum zang, community feeling tei ngai ngam the. Aniu rui sw sa ngam the, kum tuang thu, pu nunc sa ne. Aniu rui sa ni tuang, kum career tuang, kum tuang thu, kabang la kai, kum tuang ta lou ti, zat ti thau. Aniu sa ni, sa man sa man. Tang khat na se career tuang kum. Kum sa kum tuang, sa nai e. Kanei na mei na, hei kummei, lu timei sa, kamen sa namei kum na la sa si e. Ke tuna nganv nung thu sa kum e. Kariumei gay khou hei. Kadai khou sou Christian na, doctor de ai sa sa e. Mei hei kum khou kai ho. Tumpui hei, qualify swmpui hei. Makimei gay khou ta tu. Zak ka sa lu the. Lu sw nuai nang tu makimei gay khou tu. Pa lou mei nunc khat tu guay lou mak di. Guay lou mak di tu. Ping na ni lau hei kamei doctor sw pi dai ni. Doctor khat hei ni ta. Kumna aniu hei, nang na, na kariu gaymei hei, Women Society tei kariumei khou kummei ni si tuang mai, twna ni salou ni tuang e. Kumna taw sa nimei tuang point ta, aniu community love sw nai. Ai rui na meic baihmei phuam tei sa nimei tuang love tei, atuang community khou bammei tei, missionary tei twna, work lou pa, kakha khou pa, zian lou pa, khou, mei ti ma ai tu, meipu, tikuan paeng bammei pu thei kari tuan ni, mi tu makai, kai ngai, mei, makmei naimei zauclou tu, kiriak khang taw kan tu, ravchap hei, rey kai khou kumna, ravchap lungning ani hamh mak e, kandih khou ryanramei rui nei, sai gay gaymei, akhang ngam gay gaymei, heikumhmei thu tei nei phumei ni, diak mai makmei, khou ta phuay kai gaymei tei, phuay puni na tat ni, pey kanei the ni, tuang kandih tuang lung, lung, mei tei, aniu rui na, zianmei tei, tanglou khou, tang khou twmei tei, sa ni tuang e, na, hei evangelism tuang ta tei, hei tei, tuang the. Kathumhmei khou, sa bam khou tei sa khou na ke, luaimei khou, sarukmei tuang point pi za the. Sarukmei tuang point khou hei, I would like to appeal all the priests. I want to say this word, but please don't mind. Father used to come to villages, village church, just to give mass. They don't inquire anything what is going on in the village. There is conflict among the church. I'm in the village, conflict with other denomination, with other religion. They never, they seldom come and inquire what to do and what not to do. Throughout the year, they just come and give the mass. Because mass, this communal sacrament is most important. Of course, most important, but human interdependence and human interaction or aniu khat le khat kariumei tini, patloumei thow duak tini, zauclou khang tini, sa ni tuang e. Kaniw hei gang tei nam khou tui sw o. Khat le khat nungai nungai, khat le khat kariu nungai, tabui tabui sw peyna, church sa puni pat le. Kumna nammei nunc na, aniu Catholic mei thu thiam mai khang thu baihmei ravchap nunc na sak khou pi tuang ni nai. Tinakmei khou tei, guidelines tiilou khang pi nai, guay ni, nang kum sw kum sw kum. Hei kum sw kum, nang suan kei tu si, kalum kagalou na, hei kum sw kum sw kum mei, nang tuang intelligence swmei khou, nang tuang well experience mei, high educated swmei khou, experience mei na, at least once or twice or thrice, na kai bam ke, nang tuang church leader nang tuang Women Society na dungc na ke confidential meeting kumna interaction na swlou ke tabui nang sw ke evangelism khou ta khang ni dai ta ke nunc kum tabui kum ta khang dai kum tumei kumna every time when they come, they come as to scold us tumei kum ke nang nunc mei ta mei tumei ta mei approve sw ta phulamei kum thiak na ta phulam phana lam mei kara kai pui na lam mei nunc nai na ta. Kaliang phut ta kum khat na ni. Kum tu, Father Lam tuang significance tei man tu na. Zianmei tuang build up swmei tuang mak na Father e, aniu tuang layman ta, gap na sa kai khou. Mei ta khou kai, khapui pha tu na, mei nu char pai tu. Manu ta man. Hei kum tu. So I would like to appeal all the priests. Of course, I'm not worthy to say, but I just want to request, because this is the thing happening in the church, where there is internal differences in our own community. Sometimes there is some kind of design. by other denomination and other non-believers, there is always giving pressure to us. We want Father to come inquire what is your problem, what is the solution, what can be done, and guide us at least once or twice in a year. That would be very useful for the Men Society. Otherwise, this Men Society do not want to express what there is dissatisfaction in their mind against our priest. Frankly, I would say, because I have seen murmuring, whispering this thing among the men's hall. So this has to be timely clarified, and we have to build a strong community between laymen and priesthood and among ourselves. Mei tei, muang mei tei, aniu pui sa sei, tui tei ni tu nai na. Bang tu gang gam khoi, aniu nang puan kat ni na increase khoi ni. Bang tu gang ni lau na. Mei na ru zau tu dong lei tin zang pai, sai, dei dau dabak tang the, zang tu tei, dabak, dei dau dabak the. Aniu ru tu, mei nunc tu sa na khou tu, dabak tang na mak khe. Kumna tui tei, awang kum ni tau, thau rei khou, mata rei kum gu lei rei khou, kati kam rei tau ke, kazam, kazam, pura, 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 nai na no. Hei guay ke, ke chu, hei tu tuang na sai, talou tu tu, gay ni ni, na sai, tuang men's tu. Conference khou hei, tina, patmei tuang, patmei tuang, tuang, tuang hei. Highlight tuang, tuang de, hei na, mei hei, tuang, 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 patmei hei, akhou sumei hei, nu doctor khat ra ra, kan khou. First, we have to express. Doctor si tuang hei. Kamei rui na, mei sw the, mei sw the, mei sw the, sa rei mak na. Patient rui tuang ke, ai mei tuang sw e, ai mei tuang sw e, ai tuang sa tuang na e, tuang doctor rui tuang khat nai nai. Oh, nang tuang tu, mei tuang tu, sabi sa tuang. Kung tu sky na. Mei kumna, ani Men Society akhat sw biang rui. Patmei tuang tuang hei. Nai bammei masai guay na tuang ni. Ai hei, gang ta tuang. Mei ra tuang nai, kai mei rectify sw ta. Church leader nunc guay, khatni akhat nunc guay na, doctor tuang the tuang ta, kum ta, aniu mei kai, ta, ta, ta palou tuang the, ta na, ta, ta na the kumna. Nunc guay, dai nunc the, sw ta kan gay, mei tuang, aniu sharing sw kan, mei tuang, privilege, tuang kan, program committee, khatni, awang tuang khou, tuang mei, san san parish tuang, parish priest na kummei, father sister nunc guay, ai, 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 khou tuang e, twna, pat khou, ai, gen mei sa ta, ai, guay, guay na, khou lou the, guay, ai, ai, Minute khat na bi khang lou. Kumna, kamei rui na aniu khang kage namei kaguay, pu nunc khang, pu nunc khang na, lau nunc kaguay khang sini. Kage namei kaguay ta sa keiloumei khang ta, kata daina thangc ku the, kumna karu puni Ravguangc rui na suaihiam daina tiiloumei kan diu. Kumna aniu tuang function chairman Anthony Kati kamei rui na lui makmei tuang thiam makmei tuang kata aniu tuang guest of honour khang tiilalou nimei ta kumna kaganv ni tiilou de. Mazai khou guru. Khanlou ni ho. Ai ni envelope lou na ti, khanlou na ti ai. Zianlou na. Envelope lou na. Mathang khou nai rap ta the, special number. Men Society, Emmanuel Catholic Church, Longsum 2. Aniu guay rui na, Nungai Lung, lu special number nai na, hima, aniu Men Society, Emmanuel Catholic Church, Longsum 2 na, aniu guay na, Take out, look out for some time. Whenever you are, now you are going to charge? Afterwards. Then I will keep my mobile there. Then you take from there. Here only I will keep. Thei, aram lungtum tu rui na pan gaymei le kabah gaymei suan kailou kummei tei, Ravguangc na siam daina tiiloumei sw kan thu. Kumna, lu suan laloumei le kazauhna mathang aniu tuang, mathang ta kai dar khou, tau tu aniu tuang chakhwang swmei chief guest tei, kumna katuang kaganv tei guang laloumei sw kan thu. Guaynamei ta gaymei tingsung. Reyna ta khou, aniu guayna ta damcloumei Ravguangc tuang thu khou, ma sei, reyliangmei tuang, aniu tuang Catholic Men's Conference, Assumption Parish, Wangkhul. Sei tuang program khou guest of honour sw bammei, kumei kazanc sabiu na sa staff khou, Shri Xavier Rongmei, ZEO Noney, khatni Pu Phuam ti hei Sangpam ni the na guang bammei, kum Parish Priest, Assistant Parish Priest, Reverend Tingdong, Brother Daisilo, Napui swmei guay, hei tu security swmei bammei guay, Reverend Father Dingmei, nang ngam anu, Parish tuang ruling catechist, church, Assumption Parish, bam khou na bammei church tuang catechist nunc guay, khatni guang kaimei delegates guay, Ravguangc zanc khou rui zanc khou rui tuang e, kumna program committee ti pen peyna daina thu e, ai gaanv khat swna sa pu tuang bam mung khou sa bammei ha. Atuang ni kaganv na bam ni, ya ni khat e. Atuang na Men Society khou zai tho tuang ni. Tuang kung e program committee ta ai kamei biu bammei ta ni nunc na kau kau na, mei tuang mung khou zau bammei ta. Ai rui na sa ni lou tho. Na khat swmei tuang, na khat swmei nunc guay ta, pu nunc guay khou, we expect sw khou. Mei tuang sa lou de. Pou swmei na thu, Men Society, kamei thu, bam thu tho, anu tu Men Society lam thu la, la thu de, khat la, la ni e. La khat sw mak e. Kaking si bam khou, kaking si bam khou de thu, kanei tu sa de. Nang kaking gay na de thu, siang na ta. Nang khou kaking siau e thu, nang khou parumei tuang ta ra para khou. Ngau mai na guay, tu pu pang ta ngau mai na kum zau heng kum de. Kala sa kum na sw ne. Kumna, ai sa thau khou. Pui swmei nunc guay ta ai thung kulou ni e. Pui pu kazauh mak sang ni ta nu tu Men Conference sei successful sw bam mak e. Sei pui nunc guay na kaikham na kum ra khou thau karau na. Sa pu sw ni pui nunc guay tuang ra khou. Bam guay, pui nunc guay, nunc guay na, kaganv kathui na khou, youth tuang program ni, Men Society tuang program ni, nunc guay na, cooperation ni bam tan, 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 kumna, sei ni tuang theme ha, Lean on God and go forward. The same thing, ana sa tuang khou, the same thing, nang na swmei nunc guay, kaikhunc khou bam tuang, nau swmei nunc guay, the same thing, the family will lean on you to go forward. Sei tuang theme. Nang nunc guay khou nganglou na, kaikhunc ha, hu kha. Kummei thei thu, khou guanglou bammei delegates guay na, lungning kakhan khou. Nang nunc guay tuang kaikhunc rui, nang nunc guay khou nganglou na tha. Nang pu khat sw kan e thu Ravguangc rui na kasiamhloumei institution khou. Bible khou ni pu ti hei, as Christ is the head of the church, so the husband will be the head of the family. Kummei tei thu nang nunc guay ti hei, nang nunc guay khou constitution, nang nunc guay khou Bible khou hyloumei kumna, nang nunc guay khou kaikhunc rui nang nganglou nuh tha, nang sa nuh tha, thalou e na. La pou sa kamei ta the. Mei tuang characters guay ta, anu guay khou nai kummei tei thu. Akumhna kaikhunc nunc guay na, pui nunc guay na, kamei thei. Pui nunc guay rui, na nunc guay rui na, kumna anu guay lung khou, anu guay ta zauc kau kumna, kumna anu guay zauc. Kumna ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔꯝ ꯄꯂꯦꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ church membersꯁꯤꯡ, parishꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤꯅ, ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ parishꯀꯤ Men Society ꯑꯍꯥꯟꯕ conferenceꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ Lean on me, lean on God and go forward ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ theme ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ, ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ central figure ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ questionꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯅ ꯅꯥ ꯅꯨꯡ ꯒꯥꯏ anu guay tu expect sw pu nunc guay khang rey liangmei point na, we expect unconditional love and support from the family. Na sa puan khang mak ge, puan nu e na puan khang mak ge. Tiki, puan lumei na ti hei, nang rui zian ngam mak ge tho. Nang pu sw khang piu mak ge tho, asa ni na. Nang guay na, we require unconditional love sam tho. Na si bam khang tu, gay bam khang tu, na tan de. Zian ngammei ta ge na. Tau kandih khou zauc khou. Na nunc guay ha pang puan puanlou the, pang zan zanlou the. Nang na, nang tuang nungai khang na luai mak ge thei. Na zuak ngam bam na, nang na meic rammei khou, mei tei na zuanmei khou nai na. Kum bammei tei thu, na tabui kakhan na khou. Nang kham si bammei tei ke na guay na nang ding nuan khou. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯕꯒꯤ, ꯃꯤꯒꯤ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯔ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯄꯪꯌꯣꯛ ꯌꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯄꯥ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯗꯤ, ꯏꯄꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯀꯣ, ꯖꯤꯌꯥꯟꯃꯩ ꯅꯥ ꯂꯧꯃꯩ ꯇꯥꯏ꯫ Mei tuang, that is the first step we go back. Sai tuang theme khou go forward samei tuang ta, it will go back. Mei hei rey liang tuang point the. Nang khou ha, zianmei na mak e. Kanu guay lungning khou ta, ping rau riu na pu ai bam e samei tuang lungning, security feeling ha, pu swna aniu guay tiilou nimei thau the. Aniu guay tuang mei pu swna guay tiilou the. Ani kaganv lou mei lam sa tuang e. Kumna na si bam lou kan the spirit of acceptance. Ana theng sa. Kumna mei rey liangmei point khou ha, zianmei tiilou nai na, security tiilou nai na, kumna kham, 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 na accept lou. Mei point thu mei pu sw mei le, nanu guay na, kai han dam ni kan khou, nang na guay sa dap khou, nanu guay conference na guang dap khou, na guay expect sw na apa na the na mei khou. The first thing nang na nunc how ra khou, ai mei kathumh ma tiilou tha samei nunc tiilou tha. ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯏꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ point ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯤꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ security feeling ꯄꯤꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯄꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ feeling ꯄꯤꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ accept ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ point ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯅꯣꯏ conference ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯝꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯏ ꯈꯥꯎ self confidence na lau. Self confidence tabui chu, tabui tiak ra self confidence na bai na boost sa na. Kanu sa thuan nung ge na. Si bam kanu, kai bam kanu. Na bai na encourage lou na. Mei encourage tiilou mei na, that is the first step. Step rey liang ni ram pai kathan thai ni kha. Kumna kanei khou, kanu khou goal tiilou. Angangsinggi goal set toubiu. Realistic ꯑꯣꯏꯕ goal set toubiu. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ, please be honest. Honesty ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ, we have got our own failures. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯁꯣꯏꯂꯣ ꯀꯟꯃꯩ ꯅꯥꯏ ꯊꯝꯖꯩ꯫ Please be honest with your children. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯥꯏ ꯈꯥꯎ encourage your children. Na anunc guay encourage lou mak ge tho. First confidence a ai paeng pat na sa ni khou, mei ta ai school khou tat ni khou. Akai khou ai kam pat ni kan khou. Apui apu rui na ai ta encourage lou mak. apui apu rui na, ai sa thuanlou mak khou thu, si yak khou thu. Lun si bam khou thu na guay ta. Ana lun ram gay ta khou, kalungning ta sulou tu na. Ravguangc, mei ta ta sa ni, mei lun ram si tu thu. Kai peng ta pa kam tu na si na. Larik bam khou thu, ana larik hei de, tiki, tabui thiak kamei ta, kakhou direction sa mak, katuang behavior ta point out sw ka nu. Mei point padeih e. Kanu guay ta sa thuanlou tio, angangsingbu praise toubiyu, angangsingbu realistic oiba goal moida pibiyu. Ahumsubada, moigi mamangda please be honest. Aduga marisubada, angangsingbu encourage toubiyu. Asigi point mari khang akhoi toubada, angangsinggi self confidence se wangkhankani. Migi mamangda moisu laaga leppa ngamba, haiba ngamba angang ama bai. Aduna point kaneimei khou, na self confidence ha pu swmei guay le, mei ha anu lau sinna bam ke nai e. Kumna, na guay na ni, nangniw guay khou rui na mei ha expect sw. Kumna, kathumhmei khou, kathumhmei tuang point khou, na tuang pam sw ta bo. Gaanvmei khat sw de thu, adolescence, mei tei tau gaanv, phapatmei gaanv khou, pui khou sa rau la na, pu khou sa gay kan la na, twna nunc guay rui na, pui khou sa gay, pu khou sa si la na. Tiki thu, nangniw guay rui na mei ta thay bam guay tha. Na nunc guay khou rui na inferiority complex nai khou na. Pu swmei guay le, na nunc guay tuang pam, you be their best friend. Kaikhunc ganv khou dungc kaina, na ta ni class 7, 8, 9, 10 tuang le thu, na mapung pha pat the, kapam mak rui tabui sa bam so, society khou tabui tat bam so mei thay bam the. Kumna pu khat sw de thu, na khou, kamei kani tara mei ganv kani the, ram mei in any activities, please be their best friend. Moigi best friend oibiyu angang. Adu oidi angang na sw adu expect tow e nui dagi. Haibadi, ipa ne haiga, akhoina ipa bu kibagi feeling tu angang pibiganu na. Noina moigi honest oiraga, akhoina angang oiringeigi wari tu moina libiraga, akhoisu adumaina towrapuni. Moina ngamdaba, fail towma tang, akhoisu adumaina oirapuni, adubu akhoidi asumaina amukka tow e haibagi lambi tu takpidragadi, mamanabagi type ta. Adu angangsingna, pu nunc guay kamei expect sw e. Kumna, sa sam sam kai ta, ani choir competition king ni ra tu. Aduga mari subada, point taruk khat de, now the fourth point. Mari subada, please encourage their teachers and their supportive caretaker. Ojasingbu akhoina, aigi angang kamaina towrige. Amade oja nunc guay rui riap bammei ganv khou, ganvsw ganv khou, nangmei tuang youth tuang leader nunc guay ta na riap bammei ganv khou, please support them. Gay khe kha. Hamh mak khe thei, nam nam khou nai tau, substance abuse tu nai, han bammei ni nai, zat lek tho. Tiki substance abuse, drugs adu da bammei ganv khou, youth nunc guay riap puni, oja nunc guay riap puni, mei ta school khou tei principal riap puni. Kummei ganv khou ta anu guay rui na, kanu guay ta, pari ta raminna kup tuang so, na gay ta ngai thu anu guay support sw ge na. Hamh mak na anu guay rui puipu swmei nunc guay rui na, anu guay rui na, oja nunc kana khaeng kare tei thu. Mari suba point da aina hainingmei, angangbu sembiba ojasing, father sing, sister sing, church ki catechist sing, natraga khun khun ki youth ki leader singna angangbu phanaba takpa matamda akhoina support pibiyu haibase ai hainingi. Haibadi angangsingse akhoina khakta holistic approach da angangse semdragadi, angangse mi aphaba haiba angangbu ngasai akhoigi Khou na hei kumna, to be a good person, we need a holistic approach. Kum the na mei ta, mei point padeih the. Kumna, pungmei khou rui na, galau nunc guay na, nangniw guay khou rui na point pungmei khou anu rui, kahawmei thu, we want a safe and secure surrounding. Nangniw guay rui na, pu swmei nunc guay rui na, na khang, anu guay khang, nangniw guay rui na, safe swmei surrounding tiilou ngam mak ge tho, na nunc guay rui, we cannot grow. Saengthau dai thaumei luan puni the, mei ha, pui rui na, gay khou anu society sw, kaling bammei tuang duty ta pu nunc guay. Give them a safe and secure environment. Environment gaymei nunc guay create swlou khou, na nunc guay ha, kanu guay thay ni pi hian kum di. Amei de, la, pou sa kumna, environment gaymei ra khou, na nunc na, mei ta apu si sa kamei zak na. Nai rin king khou, sida highway expansion sw bam the. Nai rin king khou engineer ni hamang ni guay zaeng guan na bam tu. Pui guay na ding the. Engineer ni hamang, surveyor ni hamang, nai rin king khou ni zaeng guan na ta kara khou, kapammei pui rui na, tu tu tu. Lungmei pum khat ni pe ta thai rap ni se. Pui nunc guay ta pa tu. Pui nunc guay la wat na hian na na, ganv pru pan na sina, amei ta ganv riak pan na sina, bazar ta hei ding katuang bam ta ni, tala na ta masei ta pan na footpath ta zuan na pui nunc guay. Meipui ta kaw bammei Men Society, Catholic mei Men Society ta zauc pu rui na zaeng guan ta bam pa. Turuak phangmei zaeng guan ni. Kummei de thu, na swmei anu guay de thu, mei ta apu guay tu ni ta. Zasa thu apu guay tu na, sa dungc de tu ta. Hei pei guang de se. So, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛ safe environment ꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ Safe environment ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ create ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, anu guay rui na, mei kandi, kandi panty luaina pu pei kai khou, Ravguangc rui na nang ta pu khat sw damclou the, nang khang power tiilou the, Bible khou ni ramh guay than thiak, the scriptures, it is given that God has given you the power, God has given you the authority to control your family, to raise a family, a good Christian family. Mei ganv khou nang rui na, mei tuang safe environment create sw ngam le tu, if God asks you, what have you done? What do you answer? Mei na rui na, masei sa na, nang daeng khou nut guang rap kanu. Lau hu thu si de ganv kai thui ma. Mei na, hou katu, ba la na, tingkum ru ta bung sa tang na pa wa dak ne. Mei na ram si, mei na ram si, na ra na min siang bam siang. Kumna, environment kai create sw khou, mei ha point pungu pei the, kumna charuk mei khou rui na, good guidance and discipline. Pu anu tuang thau de na ta tha, pui nunc guay thau ta thiam dang de. Nangniw guay na ta discipline sw bam mak ge thu. Tau tau society kum the na ta pu tu na kagit din za. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ discipline ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ discipline ꯇꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, manners ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯦ, the fruit of the Holy Spirit, whatever the faith of the child, ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ, ꯏꯃꯨꯡꯗ꯫ Because, as I said earlier, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ authority ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ discipline ꯀꯅꯥ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯕ, ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯇꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ, Isa, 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 minchian de ye ga. Nang na ni ko, nang na sa bu point tau ga hai do. Karigino hairaga, Isorna akhoi authority pibi mase. Please don't abuse that authority. And our God is a very jealous God. Mana amar wa hai ki mase. Adu follow taudradi yadra. Noida authority piragadi, please don't take it for granted. Na, ai sa sa kai de, na. Maru oi liang na. Pu swmei guay le, maru oi liangmei lat the, ta ai khou na, nang guay khou, don't make fake promise. Nang guay khou nang rui na, noi nang ngammoi daba promise angang swna sukpi pi kanu. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ promise ꯊꯝꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯒꯅꯤ? ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯫ Because ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sentimentꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯣꯏ꯫ Kakhan khan ta nai, Sendong delegate sw tau. Paithon pu pa ni. Awangkhul Parish ꯑꯁꯤꯗ church 12, 13 ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ parishꯇꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅ main conference ꯃꯤ 500 ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ꯫ Let us take on the lower side, let us say 300. 300꯫ ꯅꯣꯏ 300ꯅ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗ ꯄꯥꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ, church churchꯇ ꯄꯥꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ parishꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? Won't that be a heaven on earth? Tingkauh guangcdic khou anui Lungsum Parish khou tu hamh swna, pu phay padeih na tat tana, na guay ta sinriap chuilou, na nunc guay ta na nunc guay ta zai karu swlou, now guay ta lung chakhwang swlou. Church khou na nunc guay ta, la khou sa church khou guang chuilou. Kummei tei thu tingkauh guangcdic khou nang mei theihmei tang a tingkauh khou na, we can create our own heaven here. So, pu swmei guay le, nanu guay kum guang kaduaimei tuang ganv ni rau e, sam kakhang kakhang kai khou kai khou na kaphianmei tuang ganv ni gay tu khou tho. Tiki guang kaduai bam nang khou tho. Lungning khou ta bang tip lung. Please, when you go back home, please don't take your wives, please don't take your children for granted, because they are also a human being created by God in His own image. Ravguangc ta nuina kasiamh bammei tuang maansei de twmei ni, na guay ni. Kum tina nanu rui mei ta, nanu guay now guay khou, nanu guay na guay khou, nanu guay Ravguangc how mei thei, we will all be transformed, man. Pu gaymei sw puni, pu gaymei le, pui gaymei tin ra na thu automatically na gay puni. Na, ai sa tau sa zi, sa kai na kamei khou, sa kai na kamei khou ha, nanu guay khou, la tau nu guay point nai thu, la lou. Kumna, atang ni program sa father na kian, sai tu theme tam father sa ni, brother ni bam e. Resource person phung guay na gang na samei ta. Conference guang tuang de na just for the namesake of coming to conference. Sian ting, kaganv ma, lalam mukmei puat nanu rui khou rui la ta na conference tuang gun ni bam de. And maybe second conference ani kazauh nu e. Anu e ko. Kalai ni kumna e second conference ni. Lang khou ni nai ni na kri ma ni so. Kumna settlement guay, pai ta pau sw ni nai. Lu sam na conference na tu ni sedau pu guay na sarin ram gai gai tai. Lu sa bana competition tuang lungning ta nai tu ni. Lau tat na, mei tat na, guan na, pak tat na, kum lu sa tat na, ga le tu. Mei tuang spirit ta. Anu tu kham ni nai ro. Church se thiam le guay tu, tina dat, nai pat nai bu nai ro ni. Church thiam ni guay thui de de. Church da guay na khat lum kri lu na khat bam ma church ni. Mani nai de na. Gaymei conference khou na, anak tu tu niau, function chairman na secretary tu tin na, papian na, papian na ka lau de. Mi guay na tu tilou, tilou na ta bu bam de na. Kan tilou bam khang, Ravguangc kan rui na organizing committee ta han da na tu bu mei ta, tu bu de. Thank you, sir, for your valuable speech. May the good Lord continue to bless you and guide you in the days to come. Ma, ano, kaya di ko, ani ko program hei na sa chi sa ni ma yo. Mathang khou hei, choir competition lang, speech na dat, di hei lang, time zang hei na. Tu hei common theme ka hei, so sa ni, hei. Speech hei, Reverend Father Francis Tinglung, SDBA Chaplain, Family of the Faith, hei na. Topic hei, Lean on God and Go Forward. Wan khou na sa tu ni, nungai, lat sa na dung na khou rui na, lam ni nai the, tina suan sa na khang common theme tei, RL number 398. Khrista hei, pumling khang ni, speech tei ma, Father Reverend Father Francis Tinglung, RL number 398. 398. Bring the wire. Yeah, bring the wire, wire. It's not charging. Wire, wire. Wire is charging now. I need now. Only 44%. 44%? Yeah. Ah, that's okay. This one less now, less. When father talks now, yeah, then he will give him. Only one wire. If he has single wire, then okay. Otherwise, na. So directly you can keep now for charging. I am keeping here. Tau, ni khwan na, speech tai lo, lo lo ni thai. Tuang ai choreography, sponsor men sai ni na, ni tuang bu ma ko ta mai. On slow di mong ne. Mai sini program lai pas kan off on. Sorry, English la, English la kiri ko mayam ko. Parau ma kondok sini ne. Mati ko tang. Chief guest ni, guest of honor ka, ni nai rui, rui lam ko, ni stand that lam ko. Ai ni nung ma siang, ni dai. Ai to thama se ko stand that ko ni dai. Ai ni parau na la, ai to. Na, Brother Daisongmei Niao, Brother Saloni, pangthum bang e tei thau kummei, kalum si nang mei. Swnuhmei, kani na, atau makmei, ni guay ni kaganv tina laalou lo. Kumna sei tuang, theme tha lana, tiilou bammei lat bam tha lana, Ravguangc khou lwmna ngamloumei, twmei rui na aniu hu suak tei gut ngam khang the twmei hei, gayna muhlou ri khou. Kumna twna, aniu rui, aniu pumtan khou na nganglouna, mik zauh mak nga, khatni hu suak zauh mak nga, lungc nuh mak ge twmei lam khou Bible khou dinclou bam tuang the. Kum twna kaipouc khou nganglou o, lwmlou o, khatni taanv gay taanv o, kummei tu tei, nang kandih khou nang lungc puni. Lwmlou mak nga, nganglou mak nga, taanv gay taanvmei ta nang lungc tow tuangmei. Bible lat the de. Kumna twna, nang rui, heikumna lungcloumei tu thei, nang tuang security. Nang na taibang paan ta harau nungaina, leijage haibadi thazalaga yawnana, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯕ, ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ security ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ Kummei zaeng khou rui, Ravguangc khou neihlalou o. Kummei tu thei, nang rui maswn bammei, kahaw bammei, nang lung khou nai bammei tei tiguang tanglou puni twmei Ravguangc lat the. Kum thena, aniu panty kaguayna hei, Ravguangc baanc khou sinlou khou, kumla twna, kamei rui taanv sw puni. Ravguangc baanc khou sinlou tei kamei rui taanv sw puni. Kumla twna, aniu rui ni, akhang thaymei, kazauna, nkhwan nu, kading kading na, lanimei, hownimei sw ri khou, nkhwan nu twmei hei, Bible rui aniu khang kadi bam tuang the. Kum tina, aniu maansei swn hei, tani rui nimei aniu lung khou nai, aniu swn khou nai, kummei cho tiki, Kaipouc Ravguangc rui aniu khang chaeng dinclouna, aniu phay kam titatlou puni, suilou puni twmei amu khou rui khou. Kum tina, aniu tuang puatrit kaguay hei ni Ravguangc khou nganglou khou, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ sustain ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ support ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ Kumla twna, ntaw ntaw swna aniu ryanra ryanriu bammei hei, nthei thangc hymdaihmei swan Ravguangc rui aniu khang ndauhlou nimei tei le, sa kida khang mak ge tw e. Ntaw ryanra thu katitna de, nungai nimei, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯑꯁꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯪ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ compare ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯁꯦ꯫ Kum zaeng khou rui, aniu taanv rui, aniu chaeng tat ramh kaguayna ruina, Ravguangc ta tii neilana piang ngamei tu thei, aniu ta howzih zauczihmei nunc sini, churi kai pun de tu e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ, ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯪꯊ ꯇꯞꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ Kum tina, Isaiah tuang 65 khou nai e, tau thuan de, oja nunc, guangmei nunc sa tu hy bammei, tau hy bammei how mak e. Nang buak khou lauzih lan the ni, kummei the, nang ling ting khou gay hak the tw ni lan the ni. Isaiah rui saloumei the, aniu rui nchumh rim rimna, Ravguangc khou nganglouna, huayney pi ganv khou kamei rui pumtan tii puni. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯪꯊ ꯇꯞꯇꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ Kaneimei Corinthian 5 tuang 7 khou nai, aniu tat bammei hei lwmmei chaeng e, mik rui howmei chaeng khou tat bam tuang e, lwmmei chaeng khou. We walk by faith, not by sight. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ Ephesimei nunc tuang 3:20 khou nai, aniu rui Ravguangc tuang pumtan hei taanv rui kaguayna khou laa tow e tu thei, kamei ruina suaihiam daina, aniu ruina tai ngam rui ngam mak tei Ravguangc ruina tii taanv tang lana accomplish swlou puni tw bammei ni amu rui khou. Matthew tuang 21, 22 khou nai, nang rui, nang ravsuai khou lwmna nai e tu tei nang suai mak phang puni. ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯌꯥꯎꯅꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ Isaiah tuang 41:10 khou nai, nangniw pingriu, ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ Philippimei nunc khang hymei padeih tuang 13 khou nai, ai rui ramh guayna hei Khrista rui pumtan tiiloumei paan khou rui tai ngam e. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ Saint Paulꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ Colossimei nunc khang 3 tuang 23 khou nai, nang tuang taanv rui, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯎ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯧꯎ꯫ Taanvmei ruaimei kaguayna hei, ai taanv bammei hei lungning gutna Ravguangc khang taanv bam tuang ding e twmei, pu guay rui ni mulou ri tho. Kumna twna, Rommei nunc khang hymei, ruhna kanei, ruhna khat nai. Aniu taanv ruaimei kaguayna khou hei, lungning thaumei, taanv ni rui nimei swn ni nai o. Kumna twna, Ravguangc tuang bumaengc kazauna, kaipouc ta siamruai sw o, twmei hei, aniu khang kadilou tuang the. Tau aram lung sum puni, pui kan sa muang khou rui sw e. Ravchap baihmei mi guangloumei, phay mbu mi guanglou bammei tu e. Catholic Church khou mi guangmei thu sangaymei thit doi. Anu neihlaloumei thu, meic gayna gay the twloumei na de, nang khang neihla liammei thu tabui cho. Chapchana sacrament luan ni kan tingkauh nang khang doi. Aniu thu neihlalou nang tai kan tu de, nang thu tingkauh thu neihla khang puni. Zaeng khou rui tau aniu father sister sw tu bammei, kai lou chan mak khang heimei tuang holiday kummei se lou chan mak bu, syan ti puni ravchap kalai tu kalai dam mak kho. Kalai zat dam mak kho twmei thay thu. Lui zaeng khou, Catholic mei hei sumhmei the. Khrista rui lingloumei hina de. Tau speaker sa rui ni sa kan e. Catholic Church pat nian mak gu. Underground rui tii guang nian tin tu. Aniu the parey liang mak. Guang nian ni kalei tei parey liang the. Don't mistake that one, okay? Kumna twna, Saint James tuang chithi akhat kariang kanei khou sa e. Nang rui, ai rui, ryanra ryanriumei, ariu pui ganv khou, nthei thangc, neihla nimei ta tei mata rina, ram mak ge twna, chaklou o twna sa e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ Kumna John tuang Gospel ruhna charuk suina padeih khou nai. Ntaw nganvna niw ram khan si naimei hei ne. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯅꯪ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯤꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯤꯌꯨ, ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ Nang lei, nang neihla hei mapung pha puni twmei tuang the. Ai sadui khang tu karamei tiki nai tu nai di de. Galatimei nunc ta hymei panguh thu ruhna kathumh khou sa e. Nzianmei zaeng khou ruina khat khat bangc sw. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯃ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ Christian Catholic ꯗꯤꯀꯣ, ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ Latchap ruhna chakiu ruhna chanei. Nang ruina lungcsi lungcroumei khang, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯩꯊꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ Aniu lungcsi ryanramei khang tii patmei hei, Ravguangc rui bu layna aniu khang bun paliang kailou dat puni tu e. Aniu mulou rui khou. Kumna Mark tamruhna kanei, tamruh le tamruhna kai kanei. Nang kaipouc, nang Ravguangc ta nzianlou, nang kai gaymei ta nzianlou. ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ Ravguangc nzianmei khou kai gaymei ta nzian the. Kumna twna, nang ruina, meic rammei rui nang ruh khou, talou du tu la ni ni tei, nang rui ni talou. Mi ateina nangkonda ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ Ibrimei tuang akhat, akhat khou nai. Lwmmei hei, aniu ruina machun bammei, Laatow nimei, how mak tiki, laatow nimei the. ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ Kumna, kalum lu khou sa the, Kaipouc Ravguangc hei nang pumtan the, nang tuang nggi the. Asei nggi kanei pu guang thau di ni. Thing lu ni thian ni la bam the. Ke, Ravguangc rui tu tuang nggi sw the thu, zat thi si phiang gu da ni, tabai thu sw gu da ni. Kumna, James tuang chithi padeih, tachat khou nai e. Isor ta naksinlou. Adu rui ni, mana nangmada naksinlou ni. Ravguangc ta guang diang o. Kamei guang diang puni. Anu rui guang diang ti mak ni. Guang diang ni o. Tau, nangniw pu guay, hei chu, gaymei guang na. Guang bam ta pey na, nei la e. Pada rui ni sa ni la thuan te. Mi khang suang si gay o twna sa e, hei ti katiu pala na de, gay the, guang sui the, mi khang suang guang sui da pala de. Kumna John tuang Gospel khou 3:16 khou nai. Ravguangc khou lwmloumei kaguay rui na, amaan nan tuang the, ringcsuangmei panty laa ta puni. Isor bu ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯅ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯔꯣꯏ, ꯃꯥꯡꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏ, ꯂꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯅꯨ꯫ Kumna zaeng khou rui, Ravguangc rui, ravchaptatmei ta kanlou puni. Kumna tana, ravchaptatmei ravsuai chulou puni. Anu ravsuai dawlou makmei, chulou mak bammei twmei zaeng khou rui cho. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏ Catholic ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ Rom nunc khang hymei 3:22 khou nai. Ravchaptatmei rui na, lwmmei paan khou rui, Kaipouc Jisu Khrista khou rui laatow the. Ravchaptat khou rui, anu ram lwmmei ni tei puni. Kalum lu khou nai, nang Ravguangc rui na aniu zaengsi, ryanra, ryanriumei, khamnammei, tinduangmei kaguayna uai, kamei rui na aniu chaeng suilou bam e twmei thay o. Kum tei ni ai, meic khat khat sini salou kan tuang the, thow kummei rui na, akhang phone sw kummei, ai rav kalum bam tei sini, rav sw tunu, Ravguangc mak ting khang thing o. Kumna sa puna ai salou ta. Nang ravsuai chulou mak kum, Ravguangc bam mak kum tuang tei bam diang liang tin thu. Bam diang liang pinei, nang bam le mak khang the, ta ning pat tuang the twmei thay o. Kumna, kalum lu khou salou e, nangniw ryanra ryanriumei ganv khou azanc ta o, ata ta o. Kummei tu tei nangniw ta ai rui talou puni, tiidolou puni. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯋꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ Kumna, Ravguangc khou lwm o, khatni nang ningting khou na, nang ram thay khou na ngang riu. Ravguangc khou ngang o, lwmlou o, nang ping riu, ai rui nang tang khalou puni. Luk tuang 12 tei zauc tei tho. Matthew tuang 11:28 khou rui na 30 khou tei zauc tei. Adaeng khou guang o, ryanra ryanriu bammei, puatrit phungc bammei guay, ai rui zaeng tii nthaeklou puni. ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯅꯨ꯫ Philippi nunc khou hymei 4 tuang 11 khou rui 13 nai. Khrista paan khou rui, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ, ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Khrista paan khou rui ai ram kaguayna tai ngam e, twmei mu lou rui khou. Isaiah tuang 26:3 khou nai. Aniu lung, aniu swn hei, Ravguangc khou bam e tu thei, kamei rui aniu khang chuzaenghmei tii guang puni. Aniu kaikhunc khou, aniu panty khou chuzaenghmei mak bammei tu cho. Ravguangc khou bam ti mak khou rui chin si. Kumna Matthew tuang 19:26 khou nai. Maansei, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ Matthew tuang 27 khou nai, Ai nakhuayga itat tattana lei kho, nangniw le ai bam sam tan tan bammei de twmei amu dat nuh mak khe. Policy mei nunc khang hymei padeih tuang kanei khou nai, ravsuai khou lungning guna kalum mu, kumna twna mikhup mikrap thayna nangniw bam mu de, zipri bam riu. Thuan phada sa kadi cho, aniu ram zip twmei, zip rak bam tuang dui. Kumna Muzung Jeremiah rui na sa e, 31:3 khou, ai rui nangniw ta kanganv makmei ram zian zianlou thit de. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯦ꯫ Luk tuang 19 khou nai, nangniw khang ai rui ngam tiilou the, authority tiilou the, nrui khou sini katim ngam khang. Kumna twna, nangniw ta hauzi zauczihmei ta sini ngam khang pumtan tiilou the. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ poison ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯅ power ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ, ꯉꯝꯅꯅꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯁꯦ꯫ Jeremiah tuang 37 khou nai, nang khang pumtan tiilou puni, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯐꯕ ꯑꯩ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯐꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ John tuang Gospel 4 tuang 4 khou nai, Ravguangc rui aniu pumc khou bammei hei kandih tuang ngam, kandih tuang pumtan khang suang tam the. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ Galati mei nunc hei 6:7 khou nai, nang rui ling keyloumei thay tin tai dat puni. Nang zaeng dat bam ten dat bammei thay la puni. Mei tuang khou ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ, ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯅꯪ ꯍꯦꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯪꯅꯤ, ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩꯁꯨ ꯐꯪꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ Tatpatmei khou, ai lan kai kan the, Galati 5 tuang 25 khou nai. Nang rui, ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ, ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ Bumaengh khou, aniu bammei tei Bumaengh chang khou tat khou de, Bible khou de. John tuang 7:24 khou nai. ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯕꯨ ꯂꯖꯥꯟ ꯇꯦ ꯇꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ Tang tang ni mei how the twna, mi ta tei ni luan ta anu la zan sw. Rav lat the. Kumna Ibri tuang 13:9 khou nai. Ravguangc ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ Ephesi mei nunc khang hymei 4 tuang 29 khou nai. Do not let unwholesome talk come out of your mouth. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯤꯒꯤ conference ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄꯗꯣ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ Gaymei quality rui na suru, rui na kanei nai. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯏ꯫ Nzianmei katauna taanv guayna hei taanv kho, tuang the. Galatimei nunc tuang kummei suina kanei khou nai. Khrista thei lay thei, Isorgi tung inba, ꯑꯩꯈꯣꯏ baptize ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯄꯥꯟꯇꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, crucify ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ, ꯋꯥꯍꯩꯁꯨ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ John tuang rui na padeih, padeih khou nai. Nang rui Khrista thei khou neimei kaguay tei laa tow puni twna hei sa kan kum the. Rom nunc kahymei rui kapungu sanei khou nai. Welcome one another as Christ has welcomed you. Khrista rui aniu ta riuloumei kum, aniu ni khat khat ta nzian kadanmei kadanna, speaker nai rui ni sa ta, aniu khou nzian kadanmei nai khou, kakuam thay khou, aniu tuang phuamling tidai khou, aniu tuang jati tidai khou twmei thalou ni e. Ephesimei nunc kahymei pungu rui na tachat khou nai. Sa kamei lat tei tei, do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Ai salou da ni, zau zang ni tei tei, Seitaan gut twna thu. Seitaan rui aniu ta ni makmei ta ti tan the, sa ni makmei lat sa the, nangna ta se, nangna guay se zau da ni mak the. Zau rim namna, chang dat tu guang the tei tei. Tabui nung thei tu sini. Mi hei, thayna thu tei. Aniu tuang Catholic na ta phei ti gay kanmei sum ni, ti gay khou tei mi thing na tei. Gay tei tei aniu zang kun tuang sini. Aniu father sister guay, chang luan dai dai khou thaban chuang ta man tuang. Gay tei bang sin ma tuang tei. Kumna, Ephesimei nunc kahymei, padeih tuang tamru khou nai. Do not grieve the Holy Spirit of God. Ravguangc tuang Bumaengh ta zaeng tisi riu. Galatimei nunc kahymei kathumh suina sanei. Aniu Khrista ta laalou tuang the, aniu puan piu swna piu tuang the, kum thena aniu Khrista kaziak rui khat kan the. Kumna twna Romemei nunc kahymei kanei rui na khat kanei. God does not show favoritism. Isor na nang Rongmei ni, nang Kom mi ni, nang Tangkhul mi ni, nang Meitei ni hei ro. Karisu khai ni ko. Ayam chap mana nungsi ni. Mi hei, ai, dui khang tu kalam the, dui li li, dui lu mang ni kalam the. Ron ku the. Sa dui rana tu ni. Ai tu explanation sw ta mak khe. Puna, Ravguangc na siam tiilouna, zai tha tu tu, sa kalum lou the, ma tu, ma tu kum lou the, ma tha thau, Doctor Cheng, Hei pi tuang choreography ta lui kade tui thei. Niu tuang choir competition hei kumna tan kei ni the. Hei ku ke za rui na. Lottery khuay lou kummei tuang serial number ni na. Zero na hei pi tuang announcing code khou na report lou zau sa. Hei pi tuang e. Hei kumna niu tuang judges guay swlou nimei ta ni na. Zero na samdana than lou zau na hei pi tuang e. How to be that? Choreography. Correct to be that. Stop. Hei rui na, khwan bammei choir competition tei, kai khou tang na bam the, judges guay tei, hei khou tang na, mathang mathang, serial guay tei, tang tang na mathang mathang, competition tei, khwan tei si khou. Nang na mei guay na, bag se thang khou, kai khou, nang khou si, mei guay na, thang na bam bam guay na, katuang katuang serial tei, khwan na, khwan na, khwan khou, tei, khwan na khou, tei. Volunteers guay tei, phung khou, guna, phung hei suan ni bam khou, sound system kei nai nai, phung hei setting sw lam khou. Aniu kaganv hei, kan bammei phay layna, nam kang nai, phung hei, phung hei suan kei khou, kan na si thei, nai nai, na, kan ni sw khou, sound engineer guay, volunteers guay, Mei chowki guay ta laga lou si guay ta. Committee guay, ni judges guay, guay, pu khou ni na bam lo ma, tau ni choir competition ta kei ni nai, ni kan group na khou, so, group game ta kei ni, ni ta kei ni, ni council khou sa lo, ni guay, kau pha kau lo, kei ni te, kau si nai ni, ni judges guay, ni guay ni, ta kei ni, pu khou kei, bu so na, kei ni, kei ni, kei ni. Judges guay tei, yellow na, atuang right side, ta tian na hei, tian pa pa sa ta lo the, judges guay tei, yellow na, ri lo chia ko ke mo, ko la lo the, judges guay tei, tuang right side, a tian hei, mo ko ko ta lo the. Hello. Hello, hello. Ya, test, test. Hello. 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 Choir competition kahou ni the. Viewers guay khwan khat lou khang the. Choir competition arrange bam the. Hello. Competitors guay khou thumna di thei e. Tau hei competition hei kahow ni na bam the. Samraeng sui han na bam the. Kumna pat pat ta goli mi tuang lon na tho. Katuang nai hei thang rui na kumna goli tho. Solei e tui thei sa kumna khat hei goli tho di thei. Okay. Entrance khou goli tho. Pat ta rui na exit point rui na sa hei khat hei pat ta goli tho. Kaguang mei na kha. Aniu tuang competition hei kahow ni tuang the, direction tini tuang, direction, director ni tuang, direction tini tuang hei, lou ni ke tuang, competition hei kahow ni tuang. Huku, huku salon za. Huku. Just, hei, lou thei lai na. Zauc hei, beating, discipline, clarity, voice, beating zauc nai puni, discipline zauc nai puni, clarity control la kan tha nai tha makmei, voice, twmei hei, khwan, thuimei, twmei zauc nai the. Clarity twmei hei kan tha nai tha makmei ta khang ta the. Voice, khwan, nungai nai sinai. Kumna khou, beating lou tei, hei guay rui thaylou nai hei. Quarter beat nai e, half beat nai e, guitar rui na, silent beat nai e. Tau ni lulou na, sa na ni ka thok na ne, thok na, zauc ni na. Mi tei, mi guay rui thaylou nai. Silent beat nai ni. Silent beat nai a, khwan thok bam ni. Silent beat nai khwan ta na. Silence, English nai, khwan ta na. Salutation to sa. Sa. Mei khwan ta na. Mei ra na. Sa. Mei tei silence. Mi tuang, mi guay na thay sa lo, suan lu guay thay sa lo, na ta ho ta de. Mi tei mi tei na ta ho de, na ta de na. Discipline, discipline zauc de, clarity zauc de. Sa, lam kha la tuang, de, mi tuang, mi tuang. Kumna, mi guay na, o hak na, o hak ni mei. Ban hei ni, hei makmei, mi ti tu, committee rui, mi guay ni, thalou hei, ta na the, hei ni ti tu, kum ko ko de, hei ta tu the. Committee ni na, ban, hei ni, ni hei, ni ba, hei tu, ban hei ni mak ni, mak ni la the, mak ni la, na hei ni, kum ko ni tu. Kamei khou hou ta, zai rau khou ta ni ni mu kha ni ni, zai khou ni ni so ni kha ni ni. Ni guay ni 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 so ni ni so tu, na sa tu. Hello. Okay, aniu tuang judges guay rui na, bam bam tei, guangna dungc lou puni khang ti thei, okay? Aniu rui, guang dungc lou puni, tui thei, kumna competition hei kumna khou puni the, kumna sa, okay. Discipline khou, discipline khou category khou zauc rui na, aniu khou, mei na guang, mei na, mei na, kai ting, kai tuang, kamok ta khou, kumna zauc puni twna thei. Discipline hei, piu sui na piu na, body pi la di the, twna khou, na, hu khou khou the. Kumna, competition hei, kumna, kagat ta, kai la na, kahou mi sui khou, judges guay tei, ready khou khou the, na lou the. Nai thei, nai thei, serial number 1, khou rui na kumna. Aniu tuang competition de the, kahou ni, na puni the, group A khou serial number 1 tei, kaganv ma, aniu khou khou, serial number 1. Tau hei, bu na bammei la khou, audience na khou na rui e. Ru swan na, swan rui na, kaniw bam khat na masan, ban, bu tu ri khou, kaniw bam kai tu ne. Kumna, swan rui na, kaniw bam tu ta na the, de ban, bu ri khou. Kai tu the. Next tuang, serial number 2, kani na swan na, kai tu the. Bumaengh Ringhrav o, tingmik tui ra o. Zauzian thu tei sang luan sau sang ning ta ro. Bumaengh Ringhrav o, chak khou lun lou na. Aniu tan tan sui khou san gaymei la khang. Gaymei khou Ringhrav o. Gay kiam kai pu the, lakmei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh Ringhrav o, guanei na ta ro. Ringravloumei thu tei kawan khou zay ni, tingkiriulou puni, Bumaengh Ringhrav o. Kasa phulinglou pu, aniu how puni, gaymei khou Ringhrav o, nai kiam kai pu the, lakmei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh Ringhrav o, lwmmei thiam sini, Ringhrav ning tui kai bam sini Ringhrav o. Ravguangc nian ni zay ni, tan hei luai mak sa. Lat tei guang pu khou kiu, lung nei la ni the. Gaymei khou Ringhrav o, nai kiam kai pu the. Lakmei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Siruai na hei serial number 1 khou pan nai na ta khou, Thanchui na. Zianna, operator guay, zianna mic guay on sw di sw mak khou, ni zau lo. Technical arrangement sw khou thuk na bam khat na ni khat e. Bam bam tuang mess in charge swna bammei. Muzam mei tuang khou in charge swna bammei bam bam tuang mess in charge ni zianna building kathan khan tei committee khou nei ta khat na swna team khang nai na ta khat na tuang khou rui lo twna sa bam e. Mess in charge swna zianna building kathan khan tei malum tu than di khat lo e. Thank you. Serial number 2 tei ready bam puni thei khou tho. Technical sound ni hei arrangement sw tei ready bam puni. Bam lou gay the. Speak something. Speak something. Bumaengh khou nrau o, tingmik thui rau o, zauzian thu tei sang luan sang sang ling ta ra. Bumaengh khou nrau o, ta khou lwmlouna, aniu tan tan sui khou san gaymei la tha. Gaymei khou nrau o, nai kiu kai pu the, lamei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, huayney na ta ro, nrauloumei thu tei kagun khou zay ni, tingthiu riulou pu ni, numei nrau o, kasa phuamlinglou pu, aniu how puni. Gaymei khou Ravguangc, nai kiu kai pu the, na kai lun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh khou Ravguangc lwmmei thiam sini, ryanramei tui kai bam sini Ravguangc, Ravguangc lian ni zay ni, tan hei luai mak sa, dau tei guang pu khou kiu lung nai la ni the. Gaymei khou Ravguangc, nai kiu kai pu the, lakmei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Serial number 3. Serial number 3. Serial number 3 khou Saint John's Catholic Church, Kupu. Kana kana lo ni ba. Mathang khou samna mathang serial number 4, Makwa, Holy Trinity Catholic Church. Mathang khou samna mathang thei. Ryanramei tui kai bam sini Ravguangc, Ravguangc lian ni zay ni, tan hei luai mak sa, lau tei guang pu khou kiu lung nai la ni the. Gaymei khou Ravguangc, nai kiu kai pu the, lakmei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Khamriangmei pu suina stage khou kai rui ban bai mak tho, na kwe mak kummei tei taw mak bai suina bai mak tho. Taw hei, mathang khou serial number 4, Holy Trinity Catholic Church, Makwa. Nang hong la mak tho. Kamda la duk khang serial number 5, Valley Luang, Saint Sebastian Catholic Church. Zalouna kaluai ta kai e. Lu suanlou guay na kabam, kabam ta tanglou kan dai ba, ba tu. Kumna kai na, number 5, Dailuang, Saint Joseph Catholic Church. Mathang khou, Adam College, Holy Cross Catholic Church, la, kan tuan kai lou tu. Bumaengh khou nrau o, tingmik thui rau o. Zauzian thu tei sang luan sang sang ling ta ro. Bumaengh khou nrau o, kakhou lwmlouna. Aniu tan tan sui khou suan gaymei laa kha. Gaymei khou nrau o, nai kiam kai tu the. Langmei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, huayney na ta ro. Nrauloumei thu tei kaguan thau zay ni. Tinti riulou puni, lwmmei nrau o. Katzan khou linglou pu, aniu how puni. Gaymei khou nrau o, nai kiam kai tu the. Langmei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, lwmmei kiam sini. Ryanramei tui kai bam sini nrau o. Ravguangc nian ni zay ni, taanv hei luai mak sa. Lau zay guan ling khou kiu, aniu how ni the. Gaymei khou nrau o, nai kiam kai tu the. Langmei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Mathang khou Haram Palen, Holy Cross Catholic Church. Haram Palen, you may take your time. Maansei guay ni rui na hian tang khang Haram Palen rui na bukbuk ta ni hei zaucna swan puni the. Ni hei committee guay rui na muna ni khou, ni ta zaucna swan khat ni bo khe the, ni hei kumna muna ni rui mang khou ta ni kumna the. Haram Palen rui na guay kane hei Kumsi, Saint Joseph's Catholic Church, kumna ta bukbuk khang tu thai tu the. Serial number 7. Bumaengh khou nrau o, tingmik thui rau o, zauzian thu tei chang bang san san ning ta ro. Bumaengh khou nrau o, kakhou lwmlouna, aniu tan tan chui khou suan gaymei laa khang, gaymei khou nrau o, nei kiam kai tu the. Lamei dun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, huayney na ta ro. Nrauloumei tu tei kaguang khou zay ni, tingkiriulou puni lwmmei nrau o. Kachaek pu dinglou pu kaniw how puni, gaymei khou nrau o, nei kiam kai tu the. Lamei dun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, lwmmei thiam sini, ryanramei tui tei bang sini nrau o. Ravguangc nei ni zay ni tan hei luai mak sa. Lou tei guang pu khou kiu lungcnei la ni the. Gaymei khou nrau o, nei kiam kai tu the. Lamei dun suri khou, tan hei luai mak sa. Thank you. Okay, serial number 7, Khumzi, Saint Joseph Catholic Church. Dede kana lo tho. Hei tei luai kani hei Group A tuang category khou rui khou rui na khap ni sw puni, Group B kahow puni. Khumzi, Saint Joseph Catholic Church tei. Bumaengh khou nrau o, tingmik thui rau o, zauzian thu tei sang man sang sa ling ta ro. Bumaengh khou nrau o, kakhou lwmlouna, aniu tan tan chui khou suan gaymei laa khang. Gaymei khou nrau o, nei kiam kai pu the. Lamei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, huayney na ta ro. Nrauloumei tu tei kaguang khou zay ni, tingkiriulou puni lwmmei nrau o. Kachaek pu dinglou pu aniu how puni. Gaymei khou nrau o, nei kiam kai pu the. Lamei lun suri khou, tan hei luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, lwmmei thiam sini, ryanramei tui kai bang sini nrau o. Ravguangc ai ni taanv thaymei mak san, lou tei bam pu khou kiu lungmei na ni the. Gaymei khou Nrauguang nai kiu tei pu the. Lakmei lun suri khou taanv hei luai mak san. That is the end of the first category, Group A. Group A rui na hei kam di the, kumna hei tau kan tho, Group B. Group B khou ma lana tau de puni. Rearrangement sw nimei, sound system khou kena mei, mic stand na de ma sam la tho. Tau khou na nimei tuang group hei mansei na dei ma di ta rui na setting ta sw sw tuang ma di ta the. Ma, sat sui na sat kai na kamei Group A kaguay, serial number 1 to 7 tei, nangniw ru khou, kai khou Ravguangc sui tam dai, mei kiu mei sw ta diu tho. Ravguangc hym tei thuan na thu gay mei rei. Ravguangc hym thuan na na. Sikpei mei ta thai na. Nangniw sam tu zui na sam na, khou na present sw lou na khang ta hei. Gay na thuan ku mei tau tu hei. Ma tau hei. Category kanei mei khou Group B rui na kumna, kaganv hei tau ta tuni the. Serial number 1 khou, Pongringlong, Saint Paul Catholic Church, twmei laalou hei ni. Hei rui ni ai pangdan nung na khang serial number 2, Kaupongzang, Saint Peter Catholic Church. Hei 1 and 2 khou. Ai ni ni the. Serial number 1 ta hei kumna pu lou na bam the. Guay na rui na audience guay ni comments, ai comments rui lou na king sui na king lou khou. Phuk na mei competition pi la na king sui na king lou padiu khang. Ti thai ko he. Bumaengh khou Nrauguang, tingmik tui Ravguangc, zauzian thu tei sang lan sang sang ning ta ro. Bumaengh khou Nrauguang, kakhou lwmlouna, aniu tan tan sui khou swan gaymei laa kan. Gaymei khou Nrauguang, nai kiu kai pu the. Lakmei lun suri khou, taanv hei luai mak san. Bumaengh khou Nrauguang, hei nei na ta ro. Nrauloumei thu tei kawan thau zay ni. Tingtiriulou puni lwmmei Ravguangc, kasa khou linglou pu aniu how puni. Gaymei khou Nrauguang, nai kiu kai pu the. Lakmei lun suri khou, taanv hei luai mak san. Bumaengh khou Nrauguang, lwmmei cham sini, ryanramei tui kai bam sini Nrauguang, Ravguangc nang ni zay ni taanv hei luai mak san, lou tei guang pu khou kiu lung gay la ni the. Gaymei khou Nrauguang, nai kiu kai pu the. Lakmei lun suri khou, taanv the, sui suina swloumei khang ta, aram kum ni, atam puna, atam puna, tu, aram kum the, Saint Nicholas Girls ruina sala bam khang thaylou tuang the. Kumna serial number 3 ruina Aram Lungchum, London Catholic Church, hei ruina mathang khou sala bam khang thaylou tuang the. Bumaengh khou nrau o, tingmik tui rau o, zauzian thu tei sang lan sang sang ling ta ro. Bumaengh khou nrau o, kakhou lwmlouna, aniu tang tang sui khou sam gaymei laa khang, gaymei khou nrau o, nai kiu kei pu the. Lakmei lun suri khou, ta nai luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, huayney na ta ro. Nrauloumei thu tei kaguan thau zay ni, tingti riulou puni, lwmna nrau o. Kasa khou linglou pu, aniu how puni, gaymei khou nrau o, nai kiu kei pu the. Lakmei lun suri khou, ta nai luai mak sa. Bumaengh khou nrau o, lwmmei thiam sini, ryanramei tui kei bam sini nrau o. Ravguangc nian ni zay ni ta nai luai mak sa. Lam tei guang pu khou kiu lung nai la ni the. Gaymei khou nrau o, nai kiu kei pu the. Lakmei lun suri khou, ta nai luai mak sa. Up next, we have Lungsum 1, Assumption Catholic Church. Serial number 3 khou, Lungsum 1, Assumption Catholic Church, e twna kumna lou tho. That will be followed by Lungsum 2, Emmanuel Catholic Church. Kumna lou tho, 25 khou ni. Bumaengh khou ryanrau o, kakhou lwmlouna, aniu taanv taanv sui khou san gaymei laa khang, gaymei khou ryanrau o, nai kan kei pu the. Lakmei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Bumaengh khou ryanrau o, huayneina ta ro. Ryanrauloumei thu tei kabuan thau zay ni, tingti riulou puni, lwmmei ryanrau o. Pastor guang ringlou pu, aniu how puni, gaymei khou ryanrau o, nai kan kei pu the. Lakmei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Bumaengh khou ryanrau o, lwmmei thiam sini, ryanra mikdui kei bam sini ryanrau o. Ravguangc nian ni zay ni, taanv hei luai mak sa. Lau tei guang pu khou kiu lung nei la ni the. Gaymei khou ryanrau o, nai kan kei pu the. Lakmei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Kumna tang thu mathangc khou, aram lung tu Emmanuel Catholic Church, hei tei kumna ta thangc kumna thay lou the. Kumna khang ziangmei khou rupi khou, Nungrei 1 Saint Paul Catholic Church, hei tei na khang kumna, mei tuang ru, mei tuang khou lou ni. Kumna tau hei lung sum tu tei kumna ta tei khou lou kumna thay lou the. Ravguangc kakhou lwmlouna, aniu ta tansui khou swan gaymei la tha. Gaymei khou Nrau Ravguangc, gay kiam kei pu the. Lamei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Bumaengh khou Nrau Ravguangc huayneina ta ro, nrauloumei thu tei kabuan thau zay ni, tingti riulou puni lwmmei Nrau Ravguangc, kasa khou linglou khou aniu how puni, gaymei khou Nrau Ravguangc, gay kiam kei pu the. Lamei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Bumaengh khou Nrau Ravguangc lwmmei thiam sini, ryanramei dui kai bam sini Nrau Ravguangc, Ravguangc nian ni zay ni taanv hei luai mak sa. Lau thai guang pu khou kiu lung gay la ni the. Gaymei khou Nrau Ravguangc, gay kiam kei pu the. Lamei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Kum e, run kum tu, suan sui na suan gaylou kamei kum tei. Kumna tau tu, run pi lou kham liangmei swna, aram Lungreng One, Saint Paul Cathedral, mathang kham liangmei swna, gualou tu kumna thay bam de. Bumaengh khou Nrau, tingmik tui Ravguangc, zauzian thu tei sang lan sang san ling ta ro. Bumaengh khou Nrau, kakhou lwmlouna, aniu tan tan sui khou suan gaymei la khang. Gaymei khou Nrau, nai kiam gay pu the. Lamei lun suri khou, taanv hei luai mak sa. Bumaengh khou Nrau, Ryanrau ning dui kai bam sini nrau o. Ravguangc lian ni zay ni tan hei luai mak san, lou tei guang pu khou kiu lung nai la ni the. Gaymei khou nrau o, nai kiam kai pu the. Lammei lung suri khou, tan hei luai mak san. Ai ta rui na, ai tuang competition khou ta thu, choir competition khou tham liangmei tham di the. Hei kumna na khou hei stage hei tina thiamei pizan rui na, let's make this hall heaven on earth with an angelic choir. Kabam kabam khou katuang katuang voice ta the, kumna team na sam di, kumna ki, hei khou kai, losing na kai, ni mai, from Nagaland tuang choir master tei, yan na khou stage khou la, ni mai ta, skill ta sa la o. Kabam kabam khou guay na kin thau na, kaluang kaluang the pa na, hei hall hei, tau tu dik tu ni. Okay. Guay na mai, tuang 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 na sa sui na sa tho. Video ni khou hei, apa tui, tui na sa. Ana tu tu the, kumna program hei na kumna kesi hei lan kai puni the. Tau tu announcement ta la lo mei tuang khat ti lo ni, MC ta tu lo na. Tingzin hei khwang pungu makai rui na khwang school tu lo e. Khoutei zay lou nimei compere tei Pou Jackson Phaomei, Church Secretary Longrai 1, Pou Augustine Gangmei, Church Secretary Makhwang 1. Opening hymn, opening prayer, Pou James, Catholic Pou Catechist, Longrai 1. Special number, Namdon Zam Men Society. Speech, Brother Daisilung Aslam, Director, Family of Faith, on the topic, Father as a Spiritual Guide to Family. And the program of the special item, Kharam Palen Men Society. The speech by Reverend Father Nicholas Kanthailou, Priest in Charge, Yali Mission Center, Pingzang. On the topic, Catholic Doctrine and the Importance of Ten Tithe. Kamei luan khou Father rui na phu guang lou puni. Talui na thei entertainment, entertainment du zam swan chammei, rammei ke thei, sanui gamei. Meic guay namei karuang gay namei tuang entertainment hei kumna nai bam e. Talui na thei closing hymn, closing prayer, Pou Mark Makulan, Catechist Makhwang 1, mi hei aniu tingzin ta kai da nimei tuang taanv duan the. Kumna tau hei lui sinmei swna, luaimei nu khang closing hymn nu akhat phulou o. Kum kani thei luaimei ravsuai tei Pou Gaithoungam Augustine, Catechist Luangchum 2 rui na bangmei tuang ravsuai lou puni. Closing hymn tei meic guay na mei swan samlou khou. Theme song meic guay na mei kumna swan lamlou khou. Theme song tei kakaeng ta ni na program katin thei liang ta na kan tuang e. Tei theme song ta swan lou khou. Theme song tei swan lou na, luaimei ravsuai tei kumna na swan ni khou. Sai mo, kharam mei kum ni the dui. Hap lou tiu. Cover la kan tiu. Cover la kan tiu. Cover la kan. Kahuap la kan tiu. Theme song. Nunc guayna kalum khou, tabui bam lou khou. Taanv duan bam ra tuang kasai cross lun, Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. He tingkauh thangc bammei, zauzian nthanmei Kaipouc, ngamv parinmeipu, kakum kaganv kaguayna ta nduangna bammei ringhmei Jehova Ravguangc, nang zauzian thuanc ku e kalam thu, asei aniu khang Awangkhum Parish level lung khou, Men Society tuang conference lalouna asei hei, zaeng hei tuang tingmik khou swna asei kalang tuang taanv duan hei, Ringhpouc Ravguangc nang khou kaguloupui zaeng khou rui, nthuihmei swna laatow the. Ringhpouc Ravguangc aniu tuang program kaguay hei, suainamei tuang, sisuaipui tuang makna, khatni tingswn tinglaeng khou kaguak kasukpui tuang makna, Ravguangc nang zanc khou khui ta kaimei hei nang zauzian paan the twmei nang ta thuanc kumei daw tuang the. Ringhpouc Ravguangc suaihiamlou kalam thu, asei aniu nunc guay khang resource person nunc guay, speaker nunc guay, azuhmei guay rui, aniu Men Society nunc guay khang katiuloumei, nchamloumei, dincloumei sa kaguay hei, lungning sing kathuic nunc khou rimlou thaylouna, heikum latkaeng gaymei kaguay hei katuang katuang phuamling khou gaymei lat khatni gaymei lu tei, chamding kadai khang Ringhpouc Ravguangc le, aniu maansei kathuic nunc khou ni tuang dingting gaymei, chaeng gaymei laalou pw tho twmei na kalummei tuang the. Kumna aniu tuang speaker guay khou ni, Ringhpouc hei khang sung bu laymei tuang ningting laatowmei swna, kaniw nunc guay ni khang sung bu laymei tuang zauzian kaipat laatowna, Ravguangc tuang lat pu khou tan tatmei maansei nunc sini khou ni Ringhpouc rui nang rui suaihiamlou o zauzianlou kalummei tuang the. Mei khang sung gay liangmei, kadam gaymei aniu tingzin la de puni Ringhpouc Ravguangc le. Mei kummei gay khatni Ringhpouc Ravguangc nang rui suaihiam lam khauna, maansei pung thin ru khou, sukmei nuhmei katuak katimei tingchatmei tuang makna pum gay zagaymei ri kamei tiilouna, guang danmei tuang service guay khou ni nthuihna tang ngam ni khang, Ringhpouc Ravguangc le maansei pi kata nunc ru khou, nang tuang suaihiam zauzian sabi saba mak ti kaina pu o twmei hei, akhanmei Ravguangc nang Pou Jisu Khrista zanc khou thuanc ku nei tuang the. Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei hymdaihmei sw kan diu. He Khristian guay kha bampui Mariam, aniu khou nai khalou o. Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.